Zumtu nulepa vialte hna, hawidawt vialte hna, zarhpini thawhṭhan ni zing, ni thiang dawh dam le lawm tein a kan phaktertu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat in um ko seh. Hika hmun ah nan zate nan kut kan tlaih hna. Tuchun ni atu bantukin Pathian bia hmunkhat te ah i hrawm ding in nan caan ṭha nan caan ṭha sunglawi nan rak pek i atu bantuk tein hmunkhat te ah Bawipa thluachuah a Pathian a biathiang i hrawmṭi ding in caan ṭha kan serpiaktu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat siseh law ai hrawmmi kan zate cungah Bawipa thluachuahnak um ko seh ti kha hika hmun hin van chim ka duh ta. I tuchun zong thawngṭha kan i ruah ṭhan hna lai i Bible nan rak nan rak i ken cio la tiah ruahchannak kan neih ko. Cu Bible cu hmunkhat te ah kan kau ṭi hna lai ti zong kha hika hin ka van in sawm hna. Tuchun caan i hika hmun ah i ruahṭi hna usih tiah kai tinhmi kha a tlang ka van i tar cang bantukin atu cu tuchun kan i ruah dingmi a tlang kai tarmi cu Thiang Thlarau a lam rak sial piak u ti kha a si. Bawipa Thiang Thlarau a lam rak sial piak u ti kha tuchun caan ah kan i kan i ruah dingmi a si. I Bible hmunkhat ah kan van kau ṭi hna lai. Bible zaangfahnak tein van i lak u law hmunkhat ah kan kau ṭi hna lai. Lamkaltu thawngṭha, lamkaltu thawngṭha, lamkaltu cauk kha, lamkaltu cauk dal hnihnak kha khak zawn te kha hmunkhat ah kam sarih loin ka ngaithiam u. Luka thawngṭha Luka thawngṭha dal thumnak zawn kha maka kha pakhatnak ah kan van rel ṭhan ta hna lai. Luka thawngṭha dal thumnak Caang li nakin kan man ka caang thumnak in kan man rel hna lai. Luka thawngṭha dal thum caang thumnak in caang nganak tiang kha kan man rel lai. Cun cucaah Jordan tiva hrawnghrang ah khan Johan cu aa chok i Nan nun thiang u law tipilnak ing u. Cun Pathian nih nan sualnak an ngaihthiam hna lai, a ti hna i profet Isaiah nih a cauk chungah a rak ṭial bang khan a hung si. A ṭialmi cu hitihin a si: Mi zeimaw cu ramcar chungah khan a au i Bawipa lam kha rak remh u, a kalnak ding lam kha ding tein rak ser u. A kuarhnak hmun vialte kha rak chilh hna u law tlang sang le fingbo kip kha rak rawnhter hna u. Lam aa ngerhmi kha rak dinter hna u. Lam bingbo vialte kha rak tlorhter hna u. Cun minung phun paohpaoh nih Pathian khamhnak kha an hmuh lai, a ti, tiah aa ṭialmi kha a hung tling. Pakhat in kan van rel ṭhan rih hna lai. Luka thawngṭha dal 20 le dal li caang 40 le caang kua nakin caang 50 le caang thumnak tiang kha kan van rel ṭi hna lai. Cun keimah hrimhrim nih ka Pa nih bia aa kammi kha nan cungah ka run thlah lai. Sihmanhsehlaw cunglei in ṭhawnnak kha nan cung i a tlun hlantiang khuapi chung hin hngak ko u, tiah a ti hna. Cun khuapi chung khan a chuahpi hna i Bethani khua tiang a kalpi hna. Khika ah a kut a hlerh i thluachuahnak a pek hna. Thluachuahnak a pek lio hna ahcun an sinin aa ṭhen i vancung ah a kai. 52nak. Anmah, amah cu an biak i lunglawm ngaiin Jerusalem ah an kir. An caan vialte cu biakinn chungah khan Pathian thangṭhatnak caah an hman. Baibal kha van rel lengmang kha a karlak ah zeidang zeidang Baibal ca kha tampi van rel ding ka neih caah khan atu ah hika ah tuchun i nannih he ruahṭi ding i a tlangkai tarmi hoih he khan Baibal kha a hmun thum i ka van rel duhnak a si le Baibal cacang tu kha si khawh chungin cauk te kha rak i ken ve u law catlap te Baibal cafung te he khan rak um ve u law rak i ṭial ve ko u hi tiah hika hmun hin ka van in sawm duh ṭhan rih ko hna. Lamkaltu dal hnihnak Lamkaltu dal khatnak caang 14nak zawn kha ka van rel lai. Lamkaltu dal khatnak caang 14nak zawn kha. Thlacam awkah atu le atu an bu tein an i pum i an sinah cun nu hna le Jesuh nu Mary le Jesuh naule kha an um ve. Hallelujah! Cathiang kan relmi Bawipa nih kan zate caah a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hika ah tuan ah ka van chim cang bantuk khan nannih he i ruahṭi ding i a tlangkai tarmi cu Thiang Thlarau lam rak sial piak u, Bawipa Thiang Thlarau lam rak sial piak u ti kha a si lai. Thla kan cam hna lai. Hallelujah! A liannganmi kan Pathian, Bawipa na min thiang thangṭhat si ko seh. Na kan dawt, Bawipa le ka Pathian nung na fale kan nunnak ah lam na kan hruai, damnak na kan pek i atu caan theng te hna zongah na bia na thar in thazaang la ṭhan ding in caan ṭha caan sunglawi na kan serpiak ṭhan caah hin Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Na min thiang thangṭhat si ko seh. Tuchun caan ah na bia kan i ruahmi hi Bawipa a thuk in a lianngan tuk hringhran. Pumpak cio kan nunnak ah nangmah nih fiannak na kan pek lo ahcun Bawipa fiannak kan ngei kho lai lo. Cucaah cun na Thiang Thlarau in kan umnak hmun cio in run kan leng law a liannganmi Pathian na bia cu fiannak kan pe ṭhan law kan nun lam hmuhsaktu, kan nun lam hruaitu le biatak chungah an kan luhpitu ah cang ko seh. Na Thiang Thlarau he kan i tonnak ah cang ko seh. Jesuh Khrih na min pakhat lawng bochan na sinah zaangfah nawl in thla ka cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Hallelujah. Bawipa a ṭha tuk hringhran. Tuchun i nannih he thawngṭha van i ruah lai le zeidah nizan thawngṭha kan i hrawmnak le thla kan camnak in nihin karlak ah hin zei thil dah a cang timi zong kha van in hrawmh hna lai le van in chimh hna lai hi kai ngei taktak a si. Zahan zan hika hmun ah Denmark ram ah kan pa pakhat nih thlacam zan khuadei thlacamnak ram pumpi a hrihmi ah kei zong program chungah kai tel kho ve i cu zongah cun thlacamnak ka nei i thawngpang a kan thanhmi tete nan zate ca zongah Bawipa sinah lunglawmhnak biachimnak zong a hlei in kan rak ngei. Atu caan ah na sinah lunglawmhnak bia a thar in van chim ṭhan ka duhmi cu hika hmun hin kan nih nih thawngṭha kan chim, hika hmun hin kan nih nih a phunphun in thazaang kan in pek hna, thla kan in campiak ko hna na tein nangmah le kan nih karlak i rian a ṭuantu hi Bawipa Thiang Thlarau a si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan pahnih karlak ah Bawipa nih rian a ṭuan. Hika hmun ah Bawipa nih a kan pekmi a bia kha kan phuan i zumhnak in Pa Pathian sinah thla kan camnak kha nang zong nih zumhnak in na rak cohlan ve i na thinlung dihlak, na nunnak dihlak, na sining dihlak in aw hmunkhat ah kan um ṭi lo hmanh ah life in a si zongah Bawipa khuazei hmun poah ah Thiang Thlarau nangmah cu na um ko. Nangmah nih kan nih lak i rian a ṭuan i kan nih lak i nai chawh i kan nih lak na cawlcang a si si ahcun a ro a car cangmi, hallelujah, a ro a car cangmi, a rawkral cangmi nunnak vialte kha Bawipa Thiang Thlarau nangmah nih kan nunnak ah thaw na chuah i kan nunnak ah Bawipa nangmah nih na thar chuah i oh hallelujah, Bawipa nangmah nih damnak na kan pek, Bawipa nangmah nih hninhnonak le duhdim nunnak ah na kan hruai ko timi kha na nunnak le na umnak tein nang nih na rak cohlan ve caah khan hika hmun ah nang zong nih taksa damnak na hmuhnak kha a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Atu ah van chim ka duhmi cu zeithla si ti si ahcun nizan le nihin kar ah minung tampi nih zeitindah Thiang Thlarau nih nan nunnak ah rian a ṭuan ti kha tette nan van khan. Cu nan van khanmi cu zeidah a si ti si ahcun a lu a fakmi zong, a lu a fakmi hna zong nih, a lu a fakmi hna zong nih taksa damnak, lufah damnak nan rak hmu. A thahri a fakmi vialte hna zong nan thahri a rak dam. Ma cu khawh cun kum hnih chung thi a ngei lomi, a ra ti lomi hna zong kha nan thi a rak ra ti kan theih. Ma cun nan paw a fakmi zong kha Bawipa nih nan pawfahnak chung damnak an pek hna ti kha kan theih. I thahri a fakmi zong Bawipa nih thahri damnak an pek hna. Cu lawng si lo, nan chungin thlarau ṭhalo rianṭuannak, Satan rianṭuannak, thil thilchia vial, thilchia ṭhalo rianṭuannak zong kha Bawipa nih a rak in lakpiak hna. Cu chung cun luatnak an pek hna ti zong kha hika hmun in tette nan van khan caah nan sinah lunglawmhnak bia van chim ka duh. Cu lawng si lo, a sunglawi tukmi cu zeithla si ti si ahcun nizan ah thawngṭha kan van chim i kan chim dih i thla kan in campiak dih hna kan zeidah ka phone an van kan chawnh i phone chawnh awk nan ṭha maw ti kan ṭha ko tiah kan ti. Phone an van kan chawnh i cu ahcun kan nu pakhat cu khuaruahhar in Bawipa Thiang Thlarau he an i tong ciammam le Bawipa Thiang Thlarau he an i ton lawng si loin Bawipa Thiang Thlarau sinin comi laksawng phunphun lakah a um vemi holh theih lo tiang zong kha hi bantukin thawngṭha rak ngaihnak le thla rak camnak in Bawipa nih a pekmi kan hmuh tikah khan kan i lawm taktak a si. Tette a khang lomi tampi ca a van kan kua lomi tampi zong nan um ko lai. Sina belte a biapi tukmi cu zei thla si na comi na nunnak ah luatnak na hmuhmi kha nangmah ca lawng rak i chia hlah na hawi nu na hawi kom zong kha thazaang rak pe chin hna cu lawng si lo zei kan ti la minung tampi nih nangmah thawng in Bawipa he an i tonnak hnga ding ca zongah khan khuaruahhar in Bawipa ca zumhtlak in rak um law Bawipa sinah lawmhnak bia chim kha rak philh hrimhrim hlah law cuticun na hawinu na hawikom ca na hawinu na hawipa zong kha kha na comi kha anih nih a co khawh ve nak hnga ding caah zong khan nangmah le na si khawh to khan Bawipa ṭhatnak kha rak chim ve ko ti kha hika hmun hin thazaang a thar in van in pek ṭhan hna ka duh. Kan i lawm taktak su Bawipa nih nan zate cungah taksa damnak a hmumi vialte Bawipa Thiang Thlarau he ai tongmi vialte thlarau laksawng a tingcomi vialte nan zate cungah Bawipa thluachuahnak um ko seh ti kha hika hmun hin van chim ka duh. Cu lawng silo atu caan ah hika thawngṭha kan i hrawm hna lai i thawngṭha kan i hrawm dih khawh zong in thlacamnak kan in neih piak ṭhan hna lai. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat si ko seh. A sunglawi tuk hringhran. Bawipa nih a tuah khawh lomi a um lo. Nizan ah kan i hrawmmi cu ruhro, ruhro nelrawn, kan nun nelrawn hi zeidah a si cio? Kan nunnak ah zei bantuk dah a rocar cio? Kan nunnak ah zeidah kan hal, kan hal cio? Cucu vialte cu khuazeika kan um hmanh ah Bawipa nih tuah khawh lomi um lo. Minung kan zumhnak, minung nih ri kan i suaimi chung lawng ah si lo, ri kan i suaimi pin lei ah Bawipa a lianngan a sunparnak a langhter zungzal ko ti kha hika hin thazaang kan i pek i kan i hrawm bantukin khuaruahhar in Bawipa nih cu minung nih ri kan khiahmi leng i a rianṭuannak a ṭhawnnak kha kan hmuh tikah kanmah nupa zong kan khuaruah a har ve ko. Zeicaah hi thil lianngan hna hi kanmah nih kan tuahmi a si lo cu te. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hi thil lianngan a tuahtu cu Bawipa Thiang Thlarau a si. Kannih cu hmanmi khatlei kan chim instrument a hriamnam sawsawh menmen te khi pei kan si ko cu. Kannih nih a hriamnam sawsawh men mai ka Bawipa nangmah nih a herh na ti cun hi hmur hi ka hi kut a ke hi Bawipa na mi na fa hna nih damnak taksa damnak thlarau damnak an tinco nak ding a si si ahcun Bawipa a herh na ti ning hmang ko tiah Bawipa kha hmunhma kan pek tikah kan nih nunnak hmuh laka kut le ke i hlan in Bawipa nih na cungah a thiang thlarau rianṭuannak a ṭhawnnak hmual kha langhter a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun kanmah nupa zong kan i lawm tuk ve hringhran i kan timi cu Bawipa ziah hitihin pei khuaruahhar Bawipa nih rian a ṭuan ko hi. Cucaah cun hihi thil ṭha a si ko lo maw? Hihi thil lianngan a si ko lo maw? Bawipa nih an kan duhpiakmi a si lai ruangah pei a si lai. Hi tluk hin hika hmun tein thla kan campiak ko hna i an umnak hmun cio in thlarau ṭhalo ṭemṭawnnak chung luatnak an hmuh i Bawipa he an i tong i an taksa hrimhrim zong nih luatnak damnak a hmuh hi a si ti kha kan hmuh kan theih tikah hin hika hmun hin thlacam piaknak zong kha kan in duh ṭhan ko hna. Cucaah cun hika hin thazaang pe ka van in duhmi hna cu a dongh tiang te Pathian bia in thazaang rak la ve rih ko. A dongh tiang te Pathian bia in thazaang rak la. Hika kai nih thawngṭha ka chim lai i ka dih hnu pin lei ah Monica pa nih thlacamnak an kan hruai ṭhan lai. Hallelujah. Monica pa nih thlacamnak an kan hruai ṭhan lai. Bawipa Thiang Thlarau hi ai tong rih lomi Bawipa Thiang Thlarau hi nan i tonnak ah nan nun kha rak tim tuah ve law Bawipa nih luatnak a pek rih lomi hna nan nunnak ṭemṭawnnak thlarau ṭhalo nih luatnak a co rih lomi vialte hna atu caan ah Bawipa Thiang Thlarau sin a rak rami luatnak kha rak tingco ve ko tiin kan sawm i cu lawng si lo taksa a dam rih lomi hna tuchun ni tiang ṭemṭawnnak tang i a um ve rihmi hna pumsa duhnak ṭemṭawnnak tang i um ve rihmi hna taksa dam lonak ṭemṭawnnak tang i ummi vialte hna zong nih luatnak kan tinconak ni le caan ah Bawipa cang ve ko seh. Kan hawinu kan hawipa ca lawng ma si la keimah ca hrimhrim ah si ve seh ti i zumhnak he Bawipa kha na nun rak sawm ve ko ti kha hika hin ka van in sawm i a dongh tiang te thlacamnak a dongh tiang kan dih tiang rak i tel ve ding in hika hmun hin ka van in sawm. Sini si ahcun tuchun ah tlang ka van i tar cang bantukin Thiang Thlarau a lam rak sial piak u. Bawipa Thiang Thlarau cu na nunnak ah hmunhma a lak khawh ve nak hnga ding caah a lam rak sial piak ve u ti kha hika hin tlang kai tar mi a si i cucu cu tuchun ah a point pathum in ka chim lai. A pakhatnak cu Thiang Thlarau lam zeitindah kan rak sial piak lai? Bawipa Thiang Thlarau cu zeitindah nang le kei nih kan tinco khawh ve nak hnga ding caah zeitindah nang le kei nih a lam kan sial piak ve lai? Zeitindah kha hlan ah zumtu hmasa pawl nih a lam an sial piak ve? Zeitindah Israel mipi hna nih Bawipa Thiang Thlarau he an i ton ning an i tonnak dingah zei bantuk timhtuahnak dah an neih timi timhtuahnak kha pakhatnak ah ka chim lai. A pahnihnak ah cu an i timhtuahnak nih cun zei thil dah a chuahter timi kha ka van chim lai. A pathumnak ah cu i timhtuahnak nih cun Thiang Thlarau lam kan sialpiaknak i timhtuahnak nih a chuahpimi a theipar timi kha a pathumnak ah ka van chim lai. Nifatin kan nunnak ah hin zumtu nu le pa hna van tuak hmanh hna usih law thil pakhat te tuah kan i ot tikah zei bantuk thil a lianmi si zongah a fami a si zongah kan i ot tik poah hin timhtuahnak ngei loin zei rian hmanh hi kan i ot lo. Timhtuahnak ṭha tein kan nei zungzal. Timhtuahnak ṭha tein kan ngei i timhtuahnak ṭha tein kan neihmi cungah khan Bawipa ai lawm ve i Bawipa sawm bu tein cu timhtuahnak kan neihmi ah khan Bawipa ai lawm ve i Bawipa nih thlaw a chuah ve. Cucu cu thlarau thil. Taksa lei zong in thil kan i timhtuahmi ah thil pakhat khat kan tuah cang lai kan ti si cun taksa lei zong in timhtuahnak nganpi kan nei. Ṭha tein timhtuahnak kan nei i cu kan i timhtuahnak bantuk tein a ṭhat bantuk tein kan i timhtuahmi cung zongah tlam a tling zungzal. Tampi nifatin kan nunnak kan cawlcangh le kan sining in kan i fiannak hnga ding caah hlei in van hrilhfiah ṭhan ka duh. Innchungkhur kha nifatin kan khuasak tintuknak ah van zoh cio hna usih law rian a ṭuanmi lawng te a hlei in a ram thumnak ummi hna cu kan si. Kha ramleng a chuakmi hna zong kuli rianṭuan in kan um dih cio hna i kha rianṭuannak ding caah zeitluk in dah kan i timh? Kan rian hmun kan phak khawhnak hnga ding caah kha zeidah timhtuahnak kan nei? Rian kan ṭuannak ding caah zeidah kan i timhtuah? Kan i timhtuahmi cu zeidah a si ti si ahcun rian kan ṭuan tikah chuncaw kan herh si lo maw? Chuncaw kan i timtuah kha. Chuncaw kan i timtuah. Motor a mawngmi kan si caah kan tang a buam philh awk philh awk a ṭha lo. License a um. Ka khan kan license a um, kan security number vialte um. Cucu cu kan pum hi ai ṭhen awk a ṭha lomi a si. Kha cucu cu ṭha tein kan i ken maw ken lo ti a ṭha tein kan i timhtuah ta, kan i zoh ta. Ma cu lawng a za maw kan kal i kan motor cung i kan van ṭhut tikah hi ka motor cungah hin rian tiang a ka phakpi kho hnga maw datsi datsi nih hin rian tiang a ka phakpi kho hnga maw tiah datsi zong ṭha tein kan ruah i kan i timhtuah si lo maw? Cuti kan i timhtuah lo a si si ahcun kan rianṭuannak ah tlam a tling lo. Kan rianṭuannak ah hnahnawhnak, puicimhnak, tlamtling lonak, rawhralnak a chuak peng. Cucaah cun timhtuahnak ṭha te a um lomi rian cu mualphonak a si. Timhtuahnak ṭha te a um lomi rian cu timhtuahnak tel lo i ṭha te tuah lomi thil paoh, plan paohpaoh cu zeitik hmanh ah a tlam a tling kho bal lo. Si ka lo maw? Kha innchungkhur khar hmanh ah pei kei nu ka si caah zingka ka thawh i chuah ne tla ka fale zei ai dah an ei la kha kan rawl a ṭam sual lai tiah zeidah kan ei la tiah kan paw a khin i kan ngan a dam khawh nak hnga ding ca zeidah a herh ti si cun rawl ei kan herh cu rawl cu ei lawng a za lo cu te kan ei khawh nak hnga ding ca zei thla herh ti si cun ti rawl ṭha tein kan chumh i kan timhtuah si lo maw? Bu ṭha tein kan chumh, tihang kan chumh, meh kan kio. Macun chitini kha ṭha tein mehhmai mah pawl vialte kan tuah dih. Cucu kho cun pei a thaw tukmi le a tlamtling tukmi si ka lo maw? Kan pum kan taksa caah ngandamnak a chuahpimi tirawl cu na pum ka pum nih a ngah a co i tuchun ni tiang ah dam tein thazaang ṭhawng ngai tein rian an kan ṭuanter khawhnak, sianginn zong kan fanu kan fapa le hna zong a kaiter khawhnak hna le cathiamnak fimnak he a hruainak hna cu zeidah a si ti cu inn le lo tein ṭha tein kan rak i timhtuahnak ah khan a si ko. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Civui kan nih Laimi cu a duhmi kan si. Civui a duhmi kan si, conference a duhmi kan si. Kha civui kan tuah te hna, conference kan tuah te hna khin timhtuahnak um lo pin kal tuah usih law zeidah a cang lai? Kan mualpho ko lai cu teh. Zeihmanh tuahmi a um lai lo. Kan caan lawng kan pek ko lai. Kan caan pek lawnglawng le kan thabat le kan chawva eh lawnglawng a si ko lai. Kha civui conference pawl a tlamtlin khawh nakhnga ding cun pei he tiah cawnpiaktu hna kan sawm, mipi kan i sawm, ai ding kan i tim, chaw le va budget vialte kan suai, inn kan hlan, mei ka tuah. Ṭha te i timhtuahnak kan neih tikah kan tlam a tling a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun nifatin kan nunnak an timhtuahnak hi a herh taktak a si. Korin kuat khat dal kua cang 20 le cang nga nak ah cun zeitindah a ti ti siah cun zumhnak ah tel zuamnak ah tel a duh ve mi nih cun timhtuahnak ah khan fel tein an um tawn. Cuti i an um cu a uai khomi pangpar lukhim hmuh awk caah khan a si. Asinain kannih tu cu zeitik hmanh ah a uai lomi pangpar lukhim hmuh awk caah khan a si ee. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zohhmanh law taksa nifatin kan nunnak hmanh ah cutluk i timhtuahnak kan neih chinchin in taksa i pumpacawknak le hi vawlei a hmun lomi sining chaw le va inn le lo caah fanu fapa caah chungkhur kha ṭhutdirnak caah cutluk in vawlei hmanh ah a ziam ko dingmi a hmun ko a hmun lo ding hmanh ah timhtuahnak kan ngeih a si si ahcun a hmunmi lukhim ti a ti kha Paul nih cun a hmunmi pangpar lukhim hmuh awkah cun ziah timhtuahnak ṭha tein nang le kei nih kan ngeih kha a biapi ko lo maw ti. Vawlei timhtuahnak a uai khomi pangpar lukhim hmuh awk hmanh ah cun pei kan i timhtuah cu. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun hawidawt vialte hna, vawlei i nifatin kan nunnak kan ei kan din a liam komi, a thi ko dingmi pangpar bantukin a uai ko dingmi kan nunnak, chum bantukin a ṭian ding komi kan nunnak ca hmanh ah a hmun lomi chikkhat ca i hi vawlei kan cawlcanghnak le kan ṭhut kan dirnak hmanh ah hi tluk in kan i timhtuah a si si ahcun zungzal in nunnak ahcun nang le kei kan i timhtuah ve ding kha a herh ko lo maw? A biapi tuk ko lo maw? Kan i timhtuah ding hi a biapi tuk hringhran ko lo maw ti hi hika hin hika hmun hin thazaang pek ka van in duhmi hna si. Cu kan i timhtuahnak cu thlarau ah a uai kho lomi lukhim khatlei kan chim a si si ahcun thlarau ah a thi kho lomi zungzal nunnak ca ding i kan i timh kha si ti kha hika hmun hin biahmaiṭhi ah van chim ka duhmi si. Atu ah ka van chim bantuk khan a pakhatnak ah Thiang Thlarau a lam zeitindah kan rak sial piak lai? Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa Thiang Thlarau cu na nun kan nunnak ding ah a uai kho lomi zungzal nunnak, a thi kho lomi, a ziam kho lomi zungzal nunnak Khrih he hmunkhat i kan lenṭinak ding ca Bawipa Thiang Thlarau nang le kei nih kan co khawh nakhnga ding caah zeitindah cu Bawipa Thiang Thlarau a lam cu nang le kei nih kan rak sial piak ve lai ti kha hika hmun a pakhatnak ah thazaang pek van in duhmi hna a si. Jesuh Khrih vawlei a rak rat lainak kong hi zeitluk in dah Jesuh Khrih vawlei ah a rak ra lai a rak rat lai ah zeitluk in dah minung kan thinlung kan nunnak kan ruahnak kan sining nunnak hi zeitluk in dah nai timtuah a herh i timtuah kha i timtuah na thinlung kha timtuah na nun kha rak timtuah tiah BC 700 kha Jesuh Khrih a chuah hlan 700 BC 700 ah dawkaw Isaiah nih hin biatak tein a rak aupi cang cu. Hallelujah. Zei ruangah a rak biapit tuk ca si. A biapit tuk ca Israel mipi sinah cun Isaiah nih i tim tuah, i tim tuah. Bawipa lam kha ṭha tein serpi sialpiak mu. Bawipa lam kha ṭha tein serpiak. Rak i tim tuah. Zeicahtiah cun a biapi tuk ti a si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu tluk i a biapit ruangah cun pei Khrih vawlei i a rak chuah hlan kum BC 700 hrawnghrang ah khan Isaiah nih biatak tein a rak phuan cang cu. Cu lawng a za maw za hrimhrim hlah e. Zeidah a si tlawmpal ah a van um i kan Bawipa Jesuh Khrih a mipum hrimhrim in vawlei a rak rat lai ni le thla a van neih ah khan tipil petu Johan zong nih khan atu nai Luka thawngṭha dal thum ah ka van rel bantuk khan dal thum cang thum in cang nga tiang ka van rel tikah ka van rel bantuk khan rak i tim tuah i tim tuah a biapi tuk i tim tuah ti kha hika hin cathiang nih an van kan fial ṭhan. Zeicahti si ahcun khamhnak kha Pathian khamhnak kha na hmuh lai. Na nun kha tim tuah tuah. Zeicahtiah Pathian khamhnak na hmuhnak kha a si lai ti. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucu cu Johan hmang in Jesuh Khrih vawlei i a mipum a rak rat lai ah Johan nih Khrih a lam cu a rak sial piak i a rak timhtuah piak. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A biapi tuk, a biapi tuk hringhran. Kan Bawipa Jesuh Khrih kha cu Johan nih a chim bantuk te cun kan Bawipa Jesuh Khrih cu vawlei ah a rak ra. Jesuh Khrih vawlei ah a rak ra. Sihmanhsehlaw ngaihchia ngaingai a simi cu a mi Israel mi mi tampi nih cun an nunnak an thinlung hmunhma an pe duh lo. Jesuh Khrih caah an timtuah duh lo. Hmunhma an rak pe duh lo. Messiah caah hmunhma an rak pe tu an rak pe duh lo. An rak timtuah dih lo. An nunnak ah hmunhma a tingco lo. Sihmanhsehlaw zeimawzat nih cun an nunnak kha Johan tipil petu Johan nih a aupimi thawng kha an theih tikah an nun an thinlung kha an timhtuah i Messiah cu an i pum in vawlei i a rak rat tikah khan zeimawzat nih khan an rak co ve i cu a comi paohpaoh cu fa sinak nawl kha a pek hna. Pathian fa sinak nawl kha a pek hna. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pathian fa sinak nawl a pek hna i Pathian fa sinak a comi vialte nih khan zeidah an rak tuah ve ti si cun timhtuahnak a herh zia le na nun kan nun ah cu Bawipa Thiang Thlarau nih hmunhma a lak nak hnga ding ca na thinlung na nun lamsial piak a rak hauh zia le rak remh a herh zia kha he tiah thawngṭha an rak aupi ve le tette an khan ve. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih atu nai ah Luka thawngṭha 24 chungah ka voi ren rel cang bantuk khan kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih hin zeidah a zultu pawl hna kha a cah ṭhan hna ti si si ahcun kha keimah cu ka mipum in nan sinah hin a zungzal in ka um kho lai lo e. A zungzal in ka um kho lai lo. Asina belte ka Thiang Thlarau in vawlei caan dongh tiang nan sinah ka um ve lai. Cucaah cun cu Thiang Thlarau cu nan nunnak ah rian a ṭuan i hmunhma a laknak ding caah rak i timtuah ve u ti a si. Cu ve bantuk cun vawleicung hmun zakip ah hi thawngṭha a thei rih lomi kha va chim hna u. Pathian pennak chung i an luh khawh ve nakhnga keimah ka Thiang Thlarau hi an i ton khawh ve nakhnga ding caah an nun timhlamh a hauh zia kha hei chim ve hna u. Hi thawngṭha cu phurh ve hna u tiah a zultu kha vawlei hmun zakip ah a thlah lila hna. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Atu nai ah ca ka van cathiang ka van rel bantukin kan Bawipa Jesuh Khrih cu a thi i a thawh ṭhan ah ni 40 chung ni 40 chung ther thengte ni 40 chung thengte a zultu hna sinah a um i a zultu hna sinah ai lang lengmang i atu le atu in ai lang i atu nai ka van rel bantuk khan ni 40 hnu ah ni 40 nak ah cun zeidah a si ti si ahcun vancung ah a kai caan a za cang. Cucaah cun Olive tlang lei khan a zultu pawl kha a kal hna i hika hin a timi hna cu 49 nak keimah hrimhrim nih ka pa nih a ti bia a ka kamhmi kha nan cungah ka run thlah lai. Sihmanhsehlaw cunglei in ṭhawnnak kha nan cung i a tlun hlan tiang khuapi chungah hin hngak ko u. Ṭhawnnak nan cohlan lo tiang khuapi chung hin timhtuahnak nun he rak hngak ko u ti khi a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. 50 Khuapi chung khan a chuahpi hna i Bethany khua tiang a kalpi hna i khika a kut a hlerh i thluachuahnak a pek hna. Thluachuah a pek lio hna cun an sinin aa ṭhen i van ah a kai. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kha Jesuh Khrih cu zeitindah a cahmi hna a zultu hna Jesuh Khrih nih a cahmi hna cu kha zeitindah an rak i timhtuah i an co timi kha hika mun hin ka van chim lai. Zeitindah an co ti si si ahcun a pakhatnak ah zeitindah an co ti ahcun hika zawn i ai ṭialmi 53nak zawn ah khan a si. Kha 52nak ka van rel ṭhan lai. Amah cu an biak i lunglawm ngai in Jerusalem ah an kir i ti 53nak ka van rel lai. An caan vialte cu biakinn chungah khan Pathian thangṭhatnak caah an hman. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zeitindah Bawipa aw cu an nunnak ah Bawipa Thiang Thlarau he an i tonnak ding caah Bawipa Thiang Thlarau lam cu zeitindah an rak sialpiak? Zeitindah an i timhtuah ti cun a biakinn thiang chungah khan Pathian thangṭhatnak ding in caan an hmang. An nun kha thangṭhatnak in an rak timhtuah. Hallelujah. A pahnihnak ah zeitindah an rak timhtuah ti si ahcun atu nai ah lamkaltu thawngṭha chung i ka van relmi kha a si. Hleilinak dal khat hleilinak ah cun zeitindah a ti ti si ahcun thlacam awkah khan atu le atu an bu tein an i pum i an sinah cun nu hna le Jesuh nu le Mary le Mary le Jesuh nau le kha an um ve kha. Zeidah an tuah ti si ahcun Bawipa thangṭhatnak in biakinn chungah khan an caan vialte an hman lawn si loin thlacamnak te hi an i timtuah i Bawipa Khrih Jesuh nih zultu hna a kamhmi hna an conak hnga ding caah khan timhtuahnak nun an ngei ti kha kan hmuh. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih sunparnak ko co ko seh. Nu le pa u le nau vialte hna kha nang teh zeitindah na nunnak nai timhtuah ve? Na nunnak ah Bawipa nih an kan kamhmi a thiang thlarau. Bawipa he nan i tonnak ding caah Pathian fa na sinak cu thiang thlarau hmelchunhnak toih vemi kan sinak pekmi kan sinak nang zeitindah timhtuahnak nang rak ngeih ve le zeitindah nang na rak orh ve ti hi atu caan ah kan nunnak ah ruah lo awk a ṭha lo. Cucu cu biahal kan duhmi hna si. Na nun zeitindah nang nak i timhtuah ti kha hika mun hin hal ka van in duh. Cuticun zultu pawl hna nih cun an i timtuah, an i timtuah, an i timtuah i zeitindah si Jesuh Khrih van in a kai i an i hranak ni bak ah khan Pathian Khrih nih zultu hna an i timhtuahnak le an thlacamnak le thangṭhatnak in an rak hngahnak kha a philhpiak hrimhrim hna lo. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. A philhpiak hna lo caah zeidah an a co an i hranak ni bakah Pentecost ni ah khan a kamhmi hna Thiang Thlarau cu a zultu hna ai pummi hna lakah khan Thiang Thlarau cu a run toih hna ti kha lamkaltu dal hnih chungah kan hmu. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thawngṭha rak i hrawmmi nan zate cungah Bawipa thluachuahnak ting um ko seh. Hallelujah! A sunglawi tuk hringhran. A sunglawi tuk hringhran. Bawipa Thiang Thlarau he kan i tonnak ding caah hin mu timtuahnak kan rak ngeih ve a biapit tuk zia kha zultu pawl hna nunnak nih an kan cawnpiakmi hna a si. Zultu pawl nun nih an kan cawnpiakmi a si. Thiang Thlarau he kan i tonnak ding caah Johan tipil petu Johan nih zeitindah Bawipa Thiang Thlarau a lam na rak sial piak lai? Zeitindah Bawipa Thiang Thlarau a lam na rak sial piak lai? Bawipa Thiang Thlarau he nan i tonnak ding caah zei bantuk thil dah ṭhumh awk le thlak awk le zei bantuk dah chim awk a herh ti kha Luka thawngṭha dal thum cang thum in cang nga karlak ah fiang tein an kan cawnpiak. Zei bantuk a lam dah kan sial piak lai? Cu a lam kan sial piak ding hna cu a pakhatnak ah zeitindah an kan ti? A kuarmi vialte kha chilh dih cikcek u ti an kan ti. A kuarmi vialte kha chilh dih cikcek u ti an kan ti. A pahnihnak ah zeitindah an kan ti? Tlang sangmi vialte kha chim dih u ti a ti. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. A pathumnak ah ai ngerhngawimi vialte kha dinter dih cikcek u a ti. A palinak ah ai bingbohmi vialte kha tlorh dih u ti an kan ti kha. Cuti na tuah a si si ahcun Pathian khamhnak kha na hmuh lai tinak kha si cu te. Cucu Bawipa a lam rak sial piak. Thiang Thlarau a lam rak sial piak timi cu cucu te a si. Thiang Thlarau a lam sial piak timi cu a kurmi chilh dih, tlangsang vialte chimh dih, ai ngerhnguaimi vialte dinter dih. Hallelujah! Ai bingbohmi vialte tlorh nalh dih kha Johan tipil petu Johan nih nang le kei an kan cawnpiakmi a si le Jesuh Khrih vawlei a rak rat hlan BC 700 hrawng ah Isaiah zong nih biatak tein a aupimi a chimpimi si Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tuchun caan ah nu le pa hna, hihi a chim duhmi cu na nun ka nun ka thinlung tlang a sangmi vialte chimh dih cikcek. Ruahnak ai ngawimi vialte dinter dih cikcek. Hallelujah! Hallelujah! Ai bing bomi, a bobo, a ngolngolmi vialte, keimah tinak thinlung vialte. Keimah tinak thinlung vialte, kan tlaknak khur vialte, chil dih, rak timhtuah dih kha si ti kha hi ka hin thazaang pek ka van in duhmi hna a si. Minung sinak in ka nunnak ah hin kai zuam tawn. Ka nunnak ah ṭhat kai zuam tawn. Ka nunnak ah thil ṭha tuah kai zuam tawn. Ka thinlung sining ka nunnak, ka nun ziaza, ka nuncan ziaza hi keimah le keimah kai zoh hmanh ah hin ka duh lo caan tam tuk a um. Keimah le keimah hmanh hi kai duh lo caan tam tuk a um. Cu kai duh lo caan tam tuk a ummi nun ahcun zeitin hme tipil petu Johan nih Bawipa Thiang Thlarau he kan i ton khawh nakhnga ding ca Thiang Thlarau a lam vialte sial piak u timi zeitindah hi vialte hi ka sial dih khawh hnga ti hi ka nun ah keimah le keimah hi bia kai hal tawn. Zei ruangah Jeremiah 17 paku ahcun lungthin hi zeizong vialte nakin a zir bik. Aho nih dah minung lungthin hi a hngalh khawh lai? Dam khawh ti lo tiang in a zaw cang cu ta. Dam khawh ti lo tiang in a zawmi, a zir tukmi minung thinlung, ka thinlung, dam khawh ti lo tiang in a zawmi ka thinlung. A zir tukmi ka thinlung cu zeitin hme Bawipa Thiang Thlarau he kai ton khawh nak hnga ding ahcun keimah te cun kai sersiam khawh lai le keimah te cun a kuar vialte cu ka rak chilh dih khawh lai le zeitin hme tlang sangnak keimah tinak tlang a sangmi vialte keimah tinak tlang a sangmi vialte ka thinlung ai ngerh ngawimi vialte mi ka hmuhnak mit ai ngerh ngawimi vialte ka bonak vialte zeitin hme keimah nih ka remh khawh dih lai ti hi keimah ten kai ruat keimah ten kai ruat a biapi tukmi cu nu le pa u le nau vialte hna hawikom dawt hna minung nih kan i remh kho lo e minung nih kan i remh kho lo e hika hmun ah an kan cawnpiak duhmi cu cu vialte remh ding in na thinlung kha rak tim tuah tinak kha si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nangmah tein i remh ti kha si lo. Cu vialte rak remhnak din nun rak i timh tuah sining i timh tuah ti kha Cathiang nih an kan cawnpiak duhmi a si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kha vialte kha remh ding in nang le kei nih Bawipa Thiang Thlarau ready ka si cang. Rak rem ko. Khatlei ka chim a si si ahcun nun i hmuh tinak a si. Na thinlung tlang i san khi i hmuh tinak a si. Na thinlung a kuarmi, ai ngerh ngawimi, ai bingbangmi vialte kha rak i hmuh i cu nai hmuhmi nun ah khan Bawipa nangmah nih ka bawm ko Thiang Thlarau tiah nang nih a lam na rak sial piak i Bawipa kha bawmh dingin na nunnak kha hmunhma na luhter hmunhma na pek i na luhter kha atu caan ah kan biakmi kan Pathian nih nu le pa hawikom dawt hna nangmah le keimah ca i an kan duh piakmi a si. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. A pahnihnak Thiang Thlarau a lam rak sial tikah zeidah kan co? Cuti in nang le kei nih a lam kan rak sial piak. Khatlei kan chim ahcun cuticun nang le kei nih nun timhtuahnak mah nun i hmu in timhtuahnak he atu bantuk in Bawipa bia kan rak orh i atu bantuk in thlacamnak kan rak orh i Bible relnak in kan nun timhtuahnak le Bawipa kan rak orh tikah khan zeidah kan rak co ti si si ahcun Ezekiel 36 26 27 chungah cun zeitindah an kan ti ti si ahcun lungthin thar kan pek hna lai i a ti. Hallelujah. Lungthin thar kan pek hna lai i thlarau thar nan chungah ka khumh lai, nan pum chungin lung bantukin a hakmi nan lung kha ka lak lai i tisa bantukin a nemmi lung kha kan pek hna lai. Khatlei cun tisa bantukin a nemmi thinlung kha kan pek hna lai. Ka thlarau cu nan chungah ka khumh lai i a thlarau cu nan chungah ka thlarau cu nan chungah ka khumh lai ti. Hallelujah. Ka thlarau cu nan chungah ka khumh lai i ka nawlbia he aa tlak in kan umter hna lai i ka phunglam zulh in nan nung lai. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nangmah le keimah kha i sersiam u, i tuah u tinak kha si lo. Rak tim tuah u law Bawipa a lam kha rak sial piak timi cu na thinlung kha rak tim tuah law na nun kha rak i hmu law na sining kha rak tim tuah law nangmah tein na mihring si na mihring sinak cu na tei khawh lo caah na minung sinak cun nangmah tein nai hluh phuah khawh lo caah teipiaktu Thiang Thlarau a um i nun sersiam piaktu Bawipa Thiang Thlarau a um i cu Bawipa Thiang Thlarau nih cun hmunhma na pek i lam na rak sial piak tikah khan Bawipa Thiang Thlarau nih cun an ton lai i hallelujah Bawipa Thiang Thlarau nih cun an len lai i hallelujah Bawipa Thiang Thlarau nih cun na nunnak khan rian a ṭuan lai i cu rian a ṭuan tikah cun tlang a sang i a hakmi vialte ai ngerh ngawimi vialte chilh a haumi lungthin vialte kha zeitindah a ti a hrawh dih cikcek lai i a tharmi thinlung kha kan pek lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A sunglawi tuk ee. A sunglawi tuk ee. Bawipa a lam kan rak sial piak ah kan tincomi cu a thu a man i a zer tuk i damh khawh ti lo tiang a zawmi thinlung kha Bawipa nih an kan hlonh piak, an kan lak piak i a thar tein sermi lungthin kha Bawipa nih an kan pek tinak a si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. A sunglawi tuk lo maw? Nu le pa u le nau hna a sunglawi tuk lo maw? Na thinlung na duh lomi ka duh lomi, na lungput ka duh lomi, na duh lomi hi nangmah le keimah nih cun aw kan sersiam kho lai lo. Sersiam kan timh deuh deuh, kan tha a ba deuh deuh. Kan tha a ba deuh deuh Bawipa he kan i hlat deuh deuh. Kan i naih deuh deuh rua tiah kan ti natein Bawipa he kan i hlat deuh deuh, kan i hlat deuh deuh. Cucaah cun Bawipa nih sersiam nangmah tein i tim hlah ti khi a si. Hi ka thinlung hi a zaw a zer tuk dam khawh ti lo tiang in a zawmi a si caah kha thinlung kha si ti loin a tharmi te thinlung kha kan pek lai. Khuaruahhar a si. Lung bantuk in a hakmi kha titsa bantuk in ka nemter lai. Cu lawng si lo, a sunglawi tuk. Ka thlarau kha nan chungah ka khumh lai e. Hallelujah, hallelujah. A lam kan rak sial piaknak nih pei Bawipa thlarau cu kan chungah khumh kan si cu. Bawipa thlarau cu khatlei kan chim si cun kan chungah hin Bawipa thlarau nih hmunhma a la. Cu Bawipa thlarau kan nunnak ah hmunhma a van lak bantuk zeidah kan cang ti si ahcun Pathian nawlbia zulh duhnak nunnak khan an kan hruai. Hallelujah! A phunglam zulh nunnak khan nang le kei cu an kan hruai timi kha hika hmun hin van chim ka duh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun nu le pa, u le nau hawikom dawt vialte hna a biapi tuk. Na nun rak tim tuah. Na nun tim tuah. Cu i timtuahnak vawlei thil a uai komi nikhat ca ti le rawl hnipuan fan ei thlakhat chung kan ei ding nak ding le inn man kan peknak ding mei man kan peknak ding hmanh ah cun pei timhtuahnak nganpi kan nei cu kan fanu le kan fapa nih fimnak an cawn i sianginn an kai khawh nakhnga an upat tikah hawi hngal loin an umnak hmanh ahcun pei he tiah timhtuahnak kan neih piak hna cu a zia hi vawlei kan nunnak in a sunglawi deuhmi zungzal nunnak ding ca cun nang le kei le kan chungkhur khar zong kan i timhtuah a herh ve ka lo maw? Kan i timhtuah a herh ve ka lo maw? Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tuchun caan ah nu le pa, u le nau hna, nan hmaika kan ṭhut tikah hin mu, nan hmaika kan um i atu bantukin thawngṭha kan chimh tik hna hin mu, timhtuahnak nganpi pei ka ngeih ve cu. Timhtuahnak ngei loin atu caan ah hin nan hmaika hin ṭhu ning law, timhtuahnak ngei lo nan hmaika hin ṭhu ning law ka mualpho ko lai cu te, zei thawngṭha dah kan chimh khawh hna lai? Nan hmaika Pathian bia thazaang kan peknak hna hnga ding caan he tiah cathiang ka rel he tiah tha ka cam tikah Bawipa nih a aw a ka theihter i a bia a ka cawnpiak i cu a ka cawnpiakmi nun cu pei tuchun caan ah nannih kan hrawmh ve hna i kan in hrawmh hna tikah khan nanmah zong nih luatnak nun nan tinconak ding caah a si cu. Luatnak nun an tincoter hna cu. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tutan ah kan i lawm tukmi cu zei hlah si. Stay home tiah atu bantuk in inn i kan um tikah hin kan hawile nih an kan timi cu nan um har maw ti an kan ti, nan um har maw ti an kan ti. Kan nupa in kan i ruah tawnmi cu kan nih nupa um har kan thei kho bak lo, um har kan thei lo. Ni hi kan i za lo. Kan ni caah cun stay home lo hum lo hi zei kan ti la khi ai dannak zeihmanh a um lo. Zei ruangah ti si si ahcun zingka kan tho in zan kan i tiang hin kan tuahmi hi zeihmanh a um lo. Kan tuahmi cu kan fale sianginn kai caan a si cun rawl kan chuan piak hna, chuncaw kan fun hna, sianginn kan hei thlah hna, kan don hna le cu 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 kan fale ca kan tuahmi. A caan ah leng ah kan tli, a caan ah lam kan lan kan sioh. A caan caan tete kan hawi le kan inn ah an kan leng. A caan taktak te min zong kan leng sasai lo. A caan taktak te ah khin phiangkum phiangkum te khin i inn ah hawi inn ah kan va leng ve. A tam u cu zeidah kan tuah ti cun inn ah Bible kan rel. Hallelujah. Cauk kan rel, thla kan cam. Thla kan cam, Bible kan rel, cauk kan rel. Cucu tikah kan nun ah um har kan thei lo. Ni a liam manh zong kan thei lo, zan kan phak manh zong kan thei lo. Zeitin he ni a kal manh zong hi kan thei lo. Cuti kan i timtuahnak cu Bawipa nih ai lawm ve lo thlaw a chuah ve i rawl ul thlacamnak in timtuah kan i timtuah i thla kan cam hna. Thlacamnak in kan i timhtuahnak, Pathian bia relnak in kan nun kan timhtuahnak. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pathian mi le fa hna nih an nunnak ah an tonmi thlarau he an i hawikomhnak cauk an ṭialmi tampi kan relnak in kan nun kan i timhtuahnak kha Bawipa nih ai lawm tuk ve thlaw a chuah ruangah cun pei hika hmun ah nan nih sinah thawngṭha kan in chimh tik hna nan nunnak ayo Bawipa keimah caah si ve ka lo maw o ka nunnak a thar in thazaang ka la e tiah thazaang thar na laknak ding ah khan Bawipa nih bia cu thaw a kan chuah piak hi hika hmun in thla kan in cam piak hna tikah khan thlarau ṭhalo khan na chung in a chuak i Bawipa biatak chungah nun ai phum rih lomi hna Pathian pennak chungah nan nih zong nih nan nan luh ve i culawng si lo taksa i a zaw a fakmi hna zong nih taksa nan dam i nau a nei kho lomi hna zong nau nan nei i a thi a ra ti lomi lungrethei sivang in a ummi hna nih nan thi a chuah i nan pum chung in nan herhmi damnak kha nan rak hmuhnak kha zeidah a si hi hmun tein kan nih kan rak i timhtuahnak ve kha Bawipa ai lawmh caah thlaw a chuahmi kan tinco ve mi kha si ko. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucu cu kan i timhtuahnak in kan tinco mi a si. Nu le pa hawikom dawt u le nau vialte hna, atu caan ah hin nang le kan sawm ve hna. Pathian dawtnak a thei cangmi na si maw? Pathian dawtnak a thei cangmi na si si ahcun hi nak ṭhawng chin lengmang i kar na hlan nak hnga ding caah a za cang timi a um lo. Hi nak hin rak i timtuah deuh, timtuah na hau deuh cang tinak a si. Zei ruangah na ral khuachia nih cun seh ding in chiandeih bantukin an bawh caah a si. Zingzan in an bawh ko, zingzan in an bawh ko. Cucaah cun cu an bawh lio caan ah cun nang kha an seh i an hrawh lo nak hnga ding caah khan na nun timhtuah a biapi tuk tinak a si. Pathian dawtnak a thei rih lomi na si maw? Na nunnak ah hnangamnak, daihnak, Bawipa daihnak a co rih lomi na si maw? Cu na co khawhnak hnga ding caah cun zei timhtuahnak dah na herh ti cun na caan timhtuahnak na herh. Zeicaah atu bantukin thawngṭha ngaihnak ding caah na caan na timhtuah a herh. Hallelujah. Thlacamnak ding caah na caan na timhtuahnak a herh. Hallelujah. Pathian bia relnak ding in na caan na timhtuah a herh. Cuti nai timhtuah tikah cun pei Bawipa thlarau he nai tonnak a si cu. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Atu ah internet ah kan nau le mino tete an cungah kai lawm tukmi cu atu ah US lei in sailo te The Grace Ministry pawl nih an tuahmi khi kai lawm taktak mino lawng te an si i an tuahmi tete ka hmuh tikah hin an cungah kai lawm taktak ve a si. Mino tete nih hi tluk i timhtuahnak an ngeih hi aw Bawipa lian ngan sunparnak anmah hmang in lang chin lengmang selaw mino tampi hna nu le pa hna nih luatnak an conak ah cang ko seh ti hi keimah zong thlacam ka bawmhmi hna a si i thazaang zong ka pek ve mi hna an si. Bawipa nih thluachuahnak pe chin ko hna seh. Kha sailo kong khi tlawmpal te ka van chim ta lai i an kan chimhmi cu zeidah a si ti si cun a no lio tein rawl ulh i zan khuadei in thlacam i zan zan khua an rak dei hna um ve cu te. Rawl ulh in Bawipa he an rak i hawikomh i Bible relnak an bat tak tein an nunkar a hlan lio kha ahohmanh nih atu bantukin thawngṭha chim i a kal hlan ah pei tampi timhtuahnak a rak ngeih ve cu. Cucu cu an kan chimh tikah hin keimah zong ka rak i lawm tuk ve i ka rak thei ka ahcun aw Bawipa nih hi pa hi khuaruahhar in a biathli a kenter ve lai i a nun hi a hman ve ko lai ti hi keimah zong nih ka thinlung te i ka rak ruah ve mi a si i cu bantuk te cun Bawipa nih ai timhtuahnak kha thluachuahnak a pek i atu ah US ram ah mino tampi hna a ṭhangphoktu dingah Bawipa nih an ministry zong thlaw a chuah cuahmah hna ti ka theih. Bawipa nih thluachuahnak an ministry ah pe hna seh. Cucu cu zeidah tahchunhnak ah ka van lak duh ve ti si cun hi kan fanu fapa mino vialte hna zei bantuk dirhmun le zei bantuk te na si zongah nai thoknak kha hme hmanh sehlaw na donghnak kha a ngan lai tiah Cathiang nih an kan ti si lo maw? Cucaah cun kan i thoknak hi hme hmanh te sehlaw cu a hmemi chung te khan timhtuahnak ṭha te he Bawipa kan nunnak ah hmunhma kan rak pek tikah hin Bawipa nih a liannganmi le thil khuaruahhar in na nun ka nunnak hmanh ah a lianngan sunparnak a rak pek, a rak langhter ko. Thluachuahnak a pekmi cu nangmah le keimah nun kan i timhtuahnak le lam kan rak sial piaknak le Bawipa Thiang Thlarau hmunhma kan peknak ah khan a si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kha cuti a si ne a si si ahcun a pathumnak Thiang Thlarau a lam kan sial piak tikah hin zei theipar dah kan co timi kha a si lai. Thiang Thlarau a lam kan sial piak tikah hin zei theipar dah kan co? Zeidah a biapit tuk? Zei ruangah dah a biapit tuk? Kan sial piak tikah zei bantuk a theipar dah kan co kha. Zei ruangah dah a biapit tuk timi a pakhatnak ah Efesa dal khat cang hlei thumnak ah cun zeitindah an kan ti. Thiang Thlarau hi i ton cu zei ruangah dah a biapit tuk? Zei ruangah dah a lam sial a biapit tuk? Efesa pakhat hlei thumnak cun thawngṭha biatak kha nan theih tikah Khrih kha nan zumh i Pathian nih a ta nan si hmelchunhnak cu nan cungah khan a khenh. Cu hmelchunhnak cu bia a kan kam bia an kammi hna thlarau an pek hna hi a si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pathian fa kan sinak hmelchunhnak cu zeidah a si? Zeiruang an kan zumhnak cu zeidah a si? Cun an kan pekmi a thiang thlarau na nun ka nun kan co hi a si. Hallelujah. Efesa 4:30 ṭhiamṭhiam ah zeitindah a ti ti si ahcun cun Pathian thiang thlarau cu a ngaihchiatter hlah u. Zeicahtiah Pathian ta nan si hmelchunhnak le Pathian nih an luatter hna ni cu a phan lai ti amah khan cu thlarau cu a si e. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zei ruangah dah thiang thlarau a lam kan sial a biapi tuk? Zei ruangah dah thiang thlarau nang le kei nih kan co a biapi tuk ti a si. Pathian fa kan sinak hmelchunhnak amah khan ṭazei dung cung kan sinak a langhnak cu thlarau an kan pekmi kan nunnak i kan co i hmunhma kan pekmi ah khan a si. Hallelujah! Pathian fa kan sinak a langhnak cu a thiang thlarau lam kan sial piakmi ah nang le kei nih kan co kha a si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu ruangah cun pei Rom dal riat cang kuanak cun Pathian thlarau a ngeimi cu a ngei lomi cu Khrih ta an si lo ti a ti cu. Cucaah cun tu caan ah Bawipa thlarau na ngeih lo a si si ahcun Khrih ta na si lo tinak a si ko. Cucu ahcun nang le kei nih cu Bawipa Thiang Thlarau kan Khrih i a fa kan sinak fa sinak kan conak ding ahcun Bawipa Thiang Thlarau nih na nun ka nunnak ah hmunhma a lak a herh tinak a si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu Bawipa Thiang Thlarau na nun kan nun i kan co khawh nakhnga ding ahcun a lam sial piak a hau i cu a lam kan sial piak mi ahcun Hallelujah! Zeidah sial a hau ti si ahcun na thinlung na nun kha rak sial a hau i cu na sialnak ahcun zei in dah na rak siar lai, zei in dah na rak orh lai ti si ahcun atu bantuk thawngṭha chimnak in na rak orh lai i thlacamnak in na rak orh lai i Pathian bia relnak in na rak orh lai i cu tikah cun Bawipa Thiang Thlarau he kan i tong, nan i tong ti kha hika hmun in ka chimmi a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A pathumnak kha Thiang Thlarau a lam kan sial piak tik i Bawipa Thiang Thlarau kan co tikah zei theipar dah na nun kan nunnak ah a lang. A biapi tuk hringhran, a biapi tuk hringhran. Kan nih Baptist nih kan duh ngaimi cu na zumhnak cu na tuahsernak ah lang seh tiah kan ti i tuahsernak hi a biapi tuk ah kan chiah. Mah cucu keimah zong nih thawngṭha chimnak ah ka chim tawn ve i tuahsernak hi a biapi tuk. Zei ruangah tuahsernak a um lomi zumhnak cu a thimi si. Cucu cu Jeim thawngṭha zong nih an kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun tuahsernak a um lomi cu kan zum ko kan ti zongah a thi. Cu ruangah tuahsernak hi a biapi tuk. Asinain belte cu tuahsernak tuahsernak kan ti lengmang mi hi atu caan ah fiang tein nu le pa hawidawt vialte hna kan nunnak ah i thei hna usih tiah thazaang pek ka van in duhmi cu tuahsernak tuahsernak ti lengmang mi hi Bawipa Thiang Thlarau na nun ah hmunhma a lak lo a si si ahcun cu tuahsernak timi a theitlai hna cu a um kho lo. Kannih Baptist nih kan duh bikmi a theitlai, thlarau theitlai a si. Sinain belte cu thlarau theitlai cu Thiang Thlarau lo in co khawh a si lo ti kha hi ka hin thazaang pe ka van in duh hna. Nu le pa hawi dawt hna Bawipa Thiang Thlarau he nai tong cang maw? Bawipa Thiang Thlarau he nai ton lo i na nunnak ah hmunhma na rak pek ve lo a si cun zeitindah thlarau theitlai cu na tlai khawh lai e? Thlarau thei timi cu minung nih tlai khawhmi a si lo. Bawipa thlarau lawng nih a tlaimi theitlai a si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun theipar ṭha na duh ka duh i theipar ṭha a tlaimi nun ngeih kan duh a si si ahcun a biapi tukmi cu Bawipa Thiang Thlarau he nang le kei kan i ton a herh i Bawipa Thiang Thlarau nih na nun ka nun kha hruaimi a si a herh ti kha hika hmun hin van chim ka duh. Ai dawh tukmi, duh a nung tukmi nun ah Bawipa Thiang Thlarau kan i ton tikah hin an kan hruai. A theitlai hna cu kan nunnak ah pakhat hnu pakhat hnu in a lang. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kha nu le pa u le nau hawikom dawt vialte hna Bawipa Thiang Thlarau a lam kan rak sial piak tikah amah Khrih Thlarau hrimhrim nih khan atu nai ah ka van chim cang bantuk khan Ezekiel 36 chungah ka van rel cang Ezekiel 36 26 27 chung i ka van rel cang bantuk khan Bawipa Pathian nih khan lungthin thar kha an kan pek lawng si loin Thlarau kha kan chungah a van kan khumhpiak. Cu thlarau i kan chung i an kan khumhpiak cu pakhat hnu pakhat in kan nunnak ah zumtu hna nunnak ah a lang e ti a ti. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cathiang chungah Rom dal hnih cang ruk cang riatnak chungah thlarau na nun kan nunnak ah hmunhma a lak la lak lo a langh zia an kan chimhmi a um. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kha cuti si ahcun nang le kei kan nunnak ah zeitindah Bawipa thlarau a lam kan sial piak tikah Bawipa Thiang Thlarau nih na nun kan nun an kan hruai cu zeitindah kan hngalh lai timi kha Rom nih Rom dal 12 caang ruk in caang riatnak ah an kan cawnpiakmi kha zeidah a si timi kha hika hin a donghnak ah van chim ka duhmi a si. Kha ka van kan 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 van chim lai. Cu hlan deuh Rom 12 paruk pariat ka rel hlan ah Korin kuat khat 12 pasarih hlei khat zong kha ka rel lai, ka rel lai i van i kau cio u law. Cu zawn te ah a hram thok ah a thok i a chimmi te kha a pakhatnak ka van rel ta lai. Thlarau ka van rel ṭhan lai Bible cang ka van chim ṭhan lai. Rom dal 12 cang ruk cang riatnak kha a pakhatnak ah van i kau cio u. Nan kut kha rak asilo catlap tein rak rak i den u asilo na ca kha Bible ca kha catlap kha rak bil ko. A pahnihnak ah kan van kau dingmi cu Korin kuat khat dal hnih cang hlei sarih in cang hlei khatnak kha kan rel lai. Korin kuat khat dal 12 cang sarih in cang hlei khatnak kan rel lai. Kha thlarau kan chung i a um kha phun khat khat in a lang cio i cucu kan dihlak ca i ṭhatnak ding caah khan a si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa Thiang Thlarau na nun kan nun i kan co maw? Bawipa Thiang Thlarau nih hruaimi nun kan si maw si lo? Bawipa Thlarau lam kan rak on piak kan rak sial piak tikah Thiang Thlarau nih kan nunnak ah hmunhma a lak tikah zei bantuk thil dah kan nunnak ah ai lak timi kha hika han Cathiang nih an kan cawnpiakmi a si. Bawipa Thlarau kan chung i a um kha phun khat khat in ai langh cio i cucu kan dihlak ca i ṭhatnak ding caah khan a si ti. Hallelujah! Kha van kir ṭhan cang. Rom dal 12 cang ruk cang riatnak kha kan van rel lai. Rom dal 12 cang ruk cang riatnak ah cun zeitindah a ti ti si ahcun laksawng kan hmuhmi cu a ti. Laksawng kan hmuhmi cu kha kan nunnak i ai langhmi cu a ti. A pakhatnak ah Pathian bia, Pathian bia chimthiamnak a si si ahcun a ti. A pakhatnak ah zeidah a si? Pathian bia chimthiamnak a ti. A si ahcun zumhnak kan ngeihmi nih khan zumhnak kan ngeihmi ning khan kan hman awk a si. A pakhatnak ah zei in dah ai lang lai? Pathian bia chimthiamnak an ai lang lai tinak a si. A pahnihnak ah zeitin dah ai lang lai ti si ahcun midang ca rianṭuan duhnak thinlung kan ngeihmi ah khan a si lai. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Midang ca rianṭuannak rianṭuan duhnak ruahchannak a um lomi rianṭuan duhnak dawtnak in a chuakmi midang ca rianṭuan duhnak thinlung na ngei ma ngei lo? Nangmah le nangmah nun rak i check tuah. Midang ca rianṭuan duhnak midang ca rianṭuan kha a si si ahcun cuticun kan ṭuan awk a si a ti. A pathumnak cawnpiaknak kha a si si ahcun kan cawnpiak hna awk a si. A palinak midang thazaang pek, thazaang pek te hna khi aw a ngaih a chiami hna, lung a kekkuaimi hna, fahnak in a khatmi hna, thazaang kan pekmi hna te, thazaang kan pekmi hna khi aw Pathian fa kan sinak Thiang Thlarau laksawng kan nunnak ah zumtu hna a fale kan nunnak ah ai langhnak phunkhat a si ve. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucu lawng a si maw si hlah e. Kan ngeihmi thil midang hrawmh ve kha a si si ahcun siang tein kan hrawmh hna awk a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan ngeihmi thil midang hrawmh awk, na ngeihmi thil midang hrawmh awk na ngeihmi te hna khi hrawmh duhnak thinlung na ngeih mi te hna khi chawva nangmah na ei hnga ding na lak i na hrawmhmi te hna khi Thiang Thlarau na nunnak i rian a ṭuannak a si ti kha zeitik hmanh ah philh hlah. Midang ca rian ṭuannak, midang thil hrawmh duhnak, hallelujah, hallelujah, din le ei na hrawmhnak te hna, na nun na hrawmhmi te hna khi, na thil na ri na hrawmhmi te hna Bawipa Thiang Thlarau laksawng na nun an hruaimi a theitlai si ti kha zeitik hmanh ah va philh hlah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zeidah a ti? Nawlngeihnak kha ti a ti. Nawlngeihnak kha kan laksawng hmuhmi a si ahcun fakpi in rian kan ṭuan awk a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Power ti a chim duhmi si hi ka hin. Nawlngeitu, nawlngeihnak, nawl a ngeitu, uktu, nawlngeitu na si a si ahcun ei hmuarnak um lo tein hallelujah fakpi in midang ca na hawinu na hawipa ca thluachuah phurtu na sinak ding ca rian ṭuan tinak a si. Khikhi na rian ṭuanmi thinlung te hna Bawipa thlarau na nunnak i rian a ṭuanmi ai langhnak a laksawng a si ti kha zeitik hmanh ah philh hna hlah usih. Cu lawng a si lo, midang zaangfahnak kha a si si ahcun lunglawm tein zaangfah hna awk a si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Mi cung i zaangfahnak kan neihmi te hna khi aw a ngaingai ti si cun Bawipa Thiang Thlarau laksawng a si. Khatlei ka chim a si cun Thiang Thlarau na nun i rian a ṭuannak ai langhnak phun khat a si ve. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun hi thil hna hi zeitik hmanh ah a za cang timi a um lo hi aw. Kan nunnak ah kha kanmah le kan tinning cio te khan cu kan theitlai cu minung tampi nih an khimnak hnga ding caah nang le kei nih kan hrawmh ve awk hna le kan langhter awk ve si. Cucu cu Pathian Thiang Thlarau nih kan nunnak an kan hruai i kan nunnak i rian a ṭuannak ai langhnak ah si timi te kha hika hin van chim ka duh. Korin kuat khat 12 7 11 chungah cun zeitindah a ti ṭhan ti si ahcun Thlarau nih cun pakhat cu zeitindah a ti ti cun fimnak bia chim thiamnak kha a pek e. Hallelujah! Pakhat cu a ti hngalhnak biathuk fianter fiang lak in chim thiamnak kha a pek a ti. Cun thlarau ṭhiamṭhiam nih cun pakhat cu zumhnak a pek. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pakhat cu zumhnak a pek i ti. Pakhat cu damter khawhnak ṭhawnnak kha a pek. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pakhat cu khuaruahhar tuah khawhnak kha a pek. Pakhat cu Pathian bia chim thiamnak a pek i pakhat cu thlarau sinin a rak rami holh thei loin holh khawhnak kha a pek. Pakhat cu holh thei loin an chimmi leh khawhnak kha a pek. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nizan thlacamnak ah holh theih lo laksawng a ngahmi Bawipa sinah lunglawmhnak bia kan in chimpi ve. Bawipa thluachuah sunglawi thil lianngan a laksawng nganpi na co ve caah nangmah bantuk tein kai lawm ve. Bawipa nih an pekmi laksawng cu nangmah ca lawng ah si hlah seh. Minung tampi hna nunnak a sersiamtu ah na chungkhur khar sersiamtu ah na nunnak kha thukpi in Bawipa hram a bunhnak an sersiamtu ah Bawipa nih thluachuahnak an pe ko seh ti kha van chim ka duh. Cu vialte cu zeitindah a ti? Hi thil vialte a tuahtu hi thlarau pakhat a si i a duhning bantukin mi kha laksawng phun dangdang cio a pek ko hna e. Cucaah cun cucu vialte hna cu na nun kan nunnak ah Bawipa Thiang Thlarau ai langhnak kan nunnak ah a langhnak a si. Cucu cu a theipar kha an si timi kha hi ka hin thazaang pe ka van in duh hna. Cu a theitlai cu zeitindah kan co kan duh dih ka lo maw kha midang ca rian ṭuannak te hna si ko lo mi ca rian va ṭuan biak te hna Khrihfabu chung i rian ṭuantu hna khi Khrihfabu chung i he ti i khatlei cun security hna a rak kan lak piaktu te hna kan fale hna a rak kan um piaktu te hna inn a rak kan phiah piaktu te hna hnawm a rak chartu te hna zungput he ti a rak ṭawltu te hna pangpang hna a rak chiatu te hna Aw midang ca i rian kan ṭuanmi kan bawmhmi vialte hna khi aw khikhin hna khi a ngaingai te ti si ahcun kan huam tuk le khatlei Laimi ṭheo cu ai ai la tuk ai mi nih a ṭha ka tin hna seh tiah an ti le si ko hi an hei ti cu ngeihmi thil hramh te hna mu a kha midang zaangfah thazaang va pek te hna midang cung i zaangfahnak ngeih te hna khi kan nih Laimi ṭheo cu ai ai ti ter ai ti thiam ngai ai ai la tuk nai ti thiam tuk tiah kan ti cu capo ah kan sai hna cu a si lo khi vialte khi Pathian. Pathian Thiang Thlarau sin kan hmuhmi laksawng Bawipa Thlarau he kan i tonnak a theipar a si ti kha zeitik hmanh ah philh hna hlah usih. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu ruangah cun pei Peter kuat hnihnak ka van rel ta lai. Peter kuat hnihnak ahcun zeitindah a ti ti si ahcun Peter kuat hnihnak ahcun Peter kuat hnih dal khatnak caang nganak ahcun zeitindah a ti ti si ahcun hi ruang hrimhrim ah hin nan zumhnak i ṭhatnak chap kha fak pin i zuam u a ti. Nan zumhnak ah ṭhatnak chap kha fak pin i zuam u cun nan ṭhatnak ah khan hngalhnak i chap u. Nan hngalhnak ah khan mah le mah i uk khawhnak i chap u. Mah le mah i uk khawhnak ah khan in khawhnak i chap u. In khawhnak ah khan Pathian ṭihzahnak i chap u. Pathian ṭihzahnak ah khan unau bantukin i dawtnak i chap u law unau bantukin dawtnak ah khan zawnruahnak i chap u. Hi thil hna hi nan herhmi a si i tampi in nan ngeih hna ahcun Bawipa Jesuh Khrih nan hngalhnak ah khan ṭhawnnak an pek hna lai i rian tampi an ṭuanter khawh hna lai ti an kan ti cu. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nang le kei cu chap nun kan duh ti lo. A si lo. Cathiang nih an kan fialmi cu a za cang timi um lo zumtu kan nunnak hi Bawipa sinah vanram ah kan kai tiang hi kan zumhnak ah i chap lengmang nun kha Bawipa Thiang Thlarau nih an kan fialmi a si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu chap lengmang nak nunnak in Bawipa a lianngan sunparnak kha langhter ding kha atu caan ah nang le kei kha Bawipa Thlarau nih nangmah le keimah kan nunnak ah an kan duhpiakmi a si ti kha hika hmun hin thazaang pe kan duh hna. Cucaah cun cu theitlai cu an ṭha tuk ko lo maw? Cu tluk nun zadawh le cu tluk thinlung dawh le cu tluk i duh a nungmi le ai dawhmi nunnak cu nangmah le keimah zong nih kan duh i kan fanu le kan fapa hna ca zong kan duh piak hna i kan fanu le an pasal hna ca zong kan duh piak hna i kan fapa le an nupi le hna ca zong kan duh piak hna i kan u kan nau hna ca hna zong kan duh piak hna i kan tu kan fa hna ca zong ah kan duh piakmi hna a si. Cu kan duh piakmi hna cu zeitindah kan co ti si si cun a hram a thawk bik ah a biapi bikmi cu Bawipa Thiang Thlarau nang le kei nih kan conak kha vialte kan co khawhnak cu Bawipa Thiang Thlarau na nun ka nunnak ah hmunhma a lak lawnglawng ah khan a si caah khan cu Bawipa Thiang Thlarau nih na nun ka nunnak ah hmunhma a lak khawhnak hnga cun Thiang Thlarau a lam kha na nun ka nunnak ah kan rak sial piak a herh. Hmunhma kan rak pek a herh, kan rak sial piak a herh. Timhtuahnak in kan rak sial piak a herh ti kha tu chun caan ah hika hmun in thlarau biathli thazaang pek ka van in duhmi hna a si. Thawngṭha a rak i hrawmmi nan zate cungah Bawipa thluachuahnak um ko seh. Cu nun kan nei khawh i thlarau hnan kan i fian i kan theihmi hi i fian sawsawh le theih sawsawh lawng si lo kan nun hrimhrim ah kan i nunpi i kar kan i hlanpi khawh nakhnga ding caah tuchun caan ah thawngṭha a rak ngaimi siseh a vun ngai laimi nan zate cungah Bawipa thluachuahnak um ko seh ti kha hika hmun in thazaang pek ka van in duhmi hna si. Kai lawm tuk hringhran. Bawipa nih nan zate thluachuahnak a thar in in pe ko hna seh ti kha hika nolh ṭhan ka van duh. Asini si ahcun thla ka van cam ta lai i thla ka cam dih khawh in hika hmun ah Monica pa ka van sawm lai i Monica pa nih a zaw a fahmi nan zate caah thlacamnak an neih piak ṭhan hna lai. Hallelujah! Cucaah cun hika hawikom dawt nu le pa vialte kan sawm hna. Nangmah na dam hmanh ah na hawinu na hawipa a zaw sual maw, a zawmi a ummi na theih cun telephone hei chawn zok law atu han Abraham Sang Nawl sermon page ah khan thlacamnak rak i hrawm ve tiah hika hmun in rak sawm ve tiah kan sawm. Cu cu na mission pakhat a si ve. Na nu ihnak ah it maw, na pa ihnak ah it maw, na fanu na fapa a ril ko maw, na hawinu na hawipa a ril ko maw, nangmah dam lonak an na um maw, na um a si cun a rianran nak in atu caan ah kan sawm hna. Kan umnak hmun kip cio in Bawipa he timhtuahnak i tong ding in, Bawipa thlarau he timhtuah i tong ding in timhtuahnak kan umnak hmun cio ah khan kan thinlung kha rak timtuah hna usih law, kan caan kha rak timtuah hna usih law, Bawipa thlarau kha rak sawm hna usih tiah hika hmun hin ka van in sawm hna. Ka chim cang kha, tette khan mi an tam tu. Cu ruangah cun nizan le nihin karlak ah Bawipa nih khuaruahhar in taksa damnak a pekmi hna minung tampi an um. Khuaruahhar in thlarau ṭhalo nih an chung in thil ṭhalo thil chia nih a chuahtakmi hna an um. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa thlarau laksawng a comi an um. Cun nak vialte lakin a biapi bikmi cu Khrih. Khrih he ai tongmi fanu fapa tampi an um. Cucaah cun kan sian an herh ko. Run sawm tuah hna u, hi thil hi Bawipa nih atu bantuk lio caan ah kan herhmi a si caah atu bantuk in thlo a chuah a si hi ti kha kanmah nupa zong nih kan hmuh caah hi thil hi pehzulh in tuah kan van timhnak a si. A si ne a si ahcun van i sawm hna sih, van i au hna u siu. Hika hmun ah keimah nih thla ka cam lai le cu khawh cun Monica pa ka van sawm lai. Hallelujah, hallelujah, lianngannak le sunparnak vialte Bawipa nangmah ta si ko seh. Kan i lawm tuk e, Bawipa nih min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa minung kan nunnak ah i timhtuahnak hi zeitluk in dah a biapit ti kha Bawipa tu chun caan ah Bawipa thazaang kan i pekmi a si. Bawipa Thiang Thlarau nangmah he kan i tonnak hnga ding ca le Bawipa ai dawh tukmi le duh a nung tukmi Bawipa le ka Pathian nung nunnak theitlai hi hi vawlei kan nun chung i kar kan hlan lawng si loin zungzal nunnak Bawipa nangmah he zungzal in kan len ṭinak hnga ding caah cun zeitluk in dah kan nun hi timhtuah a herh le na Thiang Thlarau nih kan nunnak ah hmunhma a lak khawh nakhnga ding caah Bawipa minung kan nih lei nih a lam kan sial a hau i zeitluk in dah kan i timhtuah a herh zia kha Bawipa hi ka hmun hin thazaang kan i pe i hi kan theihmi thawngṭha hi Bawipa nangmah na sin i ka hmuhmi a si bantukin hi ka hmun ah thawngṭha rak hrawmmi Bawipa na fanu na fapa kan zate nunnak a thar in thaw kan chuah piak ṭhan law kan theih kan hngalh le kan ngaih lawng si lo kan nunnak hrimhrim ah cu thluachuah cu kan tinco khawh ve nakhnga ding ca hi ka hmun hin Bawipa nangmah na sinah zaangfah nawl in thla ka cam. Hi bia vialte tlam a tlinnak lai kan khamh Bawi Jesuh Khrih nangmah na min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa nih nan zate thluachuahnak an pe ko hna seh. Monica pa ka van sawm lai. Hallelujah! Caan ṭha kan petu kan biakmi Pathian a min thangṭhat si ko seh. Atu cu a zawmi, a dam lomi hna caah thlacamnak kan ngeihpiak hna lai i thawngṭha kan chimtu Monica nu zong Bawipa nih thluachuahnak pe chin selaw a hmur a ka Bawipa nih hmang chin lengmang ko seh. Hmunkip in thazaang tampi nan rak i lak kan hmuh tikah kan i lawm. Bawipa kan thangṭhat. Atu cu thlacamnak kan nei lai i thlacamnak ka van tuah hlan te ah Monica nu nih a van chim cang bantukin nizan ah Monica nu nih thawngṭha chim i cu thawngṭha chim dih in thlacamnak an nei an ngeih khawh in keimah nih thlacamnak ka nei ṭhan i Bawipa nih khuaruahhar in rian a ṭuan. A dammi tampi lakah pakhat hnih tein tette khan ka van duhmi cu US ah a ummi kan hawinu kum khat a thi a ra ti lo. Kum khat nu nu thir ti lo cu nu pawl nih cun nan theih lai cu. Kum khat a thi ra ti lomi kha thla kan cam lio ah khan Bawipa nih a nunnak ah rian a ṭuan i US zinglei 4 le a cheu ah kum khat a thi a ra ti lomi cu a thi a ra ṭhan. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Khuaruahhar taktak si. Kan damnak Pathian si. Kan zeizong Jesuh Khrih si. Hallelujah! Kum khat a thi ra ti lomi nizan ah zan 4 le cheu ah a thi ra. Cun voikhat hmanh mi sinah thlacam le tiphul zong a ningzakmi nizan ah khan chiti i thuk uk tiah kan ti lio ah khan chiti an nupa ten an rak i thuk i holh thei lo Bawipa nih a pek i zinglei 8 9 in holh thei lo kha Bawipa nih a pek i thawngṭha kan thla kan cam lio ah khan zanlei 4 le 4 tiang hrawnghrang kha ha thla cam holh thei lo a holh i an chungkhur khar in lunglawmhnak an hmu. Culawng silo US Malaysia ah thichia nih a tuahmi te hna nih damnak an hmu. An luak te hna an luak. Atu kha minung tampi nih ca an van ka kuat i kan van chim dih cawk lai lo. I atu tan ah hin khuaruahhar in Bawipa nih rian a ṭuan kan hmuh tikah khan Bawipa min kan thangṭhat. Atu lio ah ahohmanh camping crusade tuah khawh si lo, kutchuan in thla kan in campiak kho hna lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih khuaruahhar in online in thla kan camnak rian a ṭuan kan hmuh tikah atu zongah hin minung pakhat hnih tal Bawipa nih damnak pek an duh hna hnga maw ti kha ruahchannak nganpi he thla kan cammi si. Cuti si ahcun nizan i ka tuah bantuk khan ka van tuah ṭhan lai i a pakhatnak ah Baibal ca ka rel lai i ka rel khawh in tuah ding kan chimmi hna kha nan rak tuah te lai. Zem a ngan panga, Zem a ngan panga a hme 14 in a zawmi nan um ahcun Khrihfa upa kha au hna u law thla in campiak hna selaw Bawipa min in chiti kha in thuk hna seh. Amen. Mark a ngan paruk a hme 33. Mark a ngan paruk a hme 33. Mark a ngan paruk a hme 33. Khuachia tampi an ṭhawl hna i a zawmi tampi kha chiti an thuk hna i an damter hna. Kan Cathiang relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Chiti hi Thiang Thlarau hmelchunhnak a si i a zaw a fakmi pawl kha chiti an thuk hna i damnak an hmu. Zultu chan lio ah Hallelujah. Cun zem hrimhrim nih a zawmi kha chiti nan thuk hna lai i damnak an hmu lai a ti. Chiti ah hin damnak a si lo. Pathian bia in tuah u a timi kan tuah i a nawl kan zulh tikah damnak kan hmu. Jordan tiva ah damnak a um lo. Sihmanhsehlaw Jordan tiva voi sarih vai hnim tiah Pathian bia a rat i ai hnimh tikah ralbawipa nih damnak a hmuhnak kha si. Hallelujah! Jesuh Khrih puan kil ah damnak a um lo. Sihmanhsehlaw zumhnak in a va tongh tikah kum 12 thichuak nu nih damnak a hmuhnak si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Atu ah nangmah zong Pathian bia ning tein na rak tuah tikah a bia ruangah a nawl ngaih ruangah nang zong na dam ve lai tinak si. Hallelujah! Kha cuti si ahcun van i tim tuah law na eimi chiti zong sa ko seh. Olive chiti nan neih le a ṭha chinchin. Olive chiti nan neih lo ahcun nan eimi chiti kha rak la u law nan nupa farual tein a si khawh ahcun chungkhur khar tling in rak um law nihin cu thla kan campiak tuah hna lai. Na fanu na fapa zong kha van au hna law thla kan campiak hna lai. Na fanu na fapa, na vapa, na nupi, na nu na pa nan dihlak khan nazi cheu te minute 20 30 te a si ko lai caah khan rak um law nan chungtling in thla kan campiak tuah hna lai. Nan zawtnak lawng si lo, na fanu na fapa zong thlarau ṭhalo, Satan rianṭuannak, duhhur cuainak, zu sa, nu le pa sualnak in a luat khawh nakhnga nan fanu nan fapa ca zongah thla kan campiak hna lai. Nan vale zong zu dingmi va an um si ahcun van au u law an ca zongah cun a chung i thlarau ṭhalo Satan rianṭuannak kha hika hin ka van in ṭhawlpiak hna lai. Van i tim tuah u law chiti kha van la u. Nan nupa farual tein nan inn cio ah khan rak um law law ka hin thla kan campiak hna lai. Nizan ah kan hawinu nih pakhat kan hawinu Malaysia nih caang ka kuatmi cu April ni 19 thawngṭha na chim lio ah khan thla nan van ka campiak lio khan ka tlu ti makha khan ka tlu i ka zawtnak vialte atu tiang a dam thai ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kha ka van in chimh ta hna lai. Thla kan campiak tik hna ah kha pawl cu nan lu in nan tak vialte a lin dih lai. Cucu zeidah si ti si cun Thiang Thlarau hmelchunhnak si. Thiang Thlarau cu mei bantuk si caah nan takpum kha a linh dihnak si. Kha a linh tikah khan aw atu cu Thiang Thlarau nih ka nun ah rian a ṭuan cang ti kha nan rak theih te lai. Cun ṭhenkhat pawl cu a kik lai. Thiang Thlarau cu zei he dah a tahchun ti si cun ti he a tahchun. Kha tikah khan kik zirziar tein nan takpum vialte a kih dik tik ah khan aw ka nunnak ah Thiang Thlarau nih rian ṭuan cang ti khan nan rak theih lai. Cun ṭhenkhat pawl cu nan thir dih lai, an thir dih hna lai. Thiang Thlarau cu zei he dah tahchun ti si ahcun thli he a tahchun. Thli a hran tikah khin thingkung khi a thir i ai hnin i hnah ṭhalo vialte an ṭil dih. Cucaah kha an thirh tikah khan na chungah zawtnak, fahnak, ngaihchiatnak a ṭha lomi vialte kha Thiang Thlarau nih an thirh dih tinak si. I kha bantukin a phunphun in rian ṭuan lai. Cun Thiang Thlarau nih na nunnak ah hmunhma rian a van ṭuan tikah cun zeidah si? Na luak na luak lai. Zeiruangah na chungah khan zawtnak, fahnak le thlarau ṭhalo nih khan an celh ti lo. Thiang Thlarau nih hmunhma a lak tikah khan cucaah cun na luak a luak tikah khan luak thluahmah na luak khawh na luak khawh deuh lo si ahcun na dang zong kha i pur law na luaknak dingah khan sialpiak ko. I hika hrawnghrang hna na hrawm hna i na luak a tangmi um ahcun mu makha khan na luak si ahcun rak luak thluahmah. Cun ṭhenkhat pawl cu holh theih lo zong an pek hna lai. Holh theih lo hi Baibal ca chungah a ummi si i nangmah na zumhnak ah kar na hlan khawh nakhnga le Bawipa he bia nan i ruahnak na feh khawh nakhnga dingah khan Bawipa nih holh theih lo an pekmi si. Holh theih lo an pek hna cun rak holh thluahmah. Nizan ah holh theih lo a pekmi an um. Cun holh theih lo a rak ngah ko cang nain kum tam tuk a holh ngam lomi hna kha nizan ah khan holh theih lo a thar in an hman ṭhan. Kha bantuk hna nan um ahcun rak holh thluahmah u. Cucu nangmah le Bawipa karlak ah na thazaang ca a si lai. A phunphun in Thiang Thlarau nih rian a ṭuan lai. Zeitindah Thiang Thlarau nih rian a ṭuan ti kha hika hin ka van chim cawk kho lai lo. Cun ṭhenkhat pawl cu prophecy nan nunnak ah vision an pek hna lai, hngalhnak an pek hna lai. Kha tik zongah khan rak i lawm u, Bawipa rak thangṭhat u. Cun a bik in nan zawtnak a paw fakmi te hna kha thla kan campiak tik hna khan a fak chinchin lai. Zeiruangah kha na pawfahnak nih khan chuahtak an duh cang caah khan Satan nih a van in fahter hram mi si. Vok kha tembo in kan tuk i a thih lai ah a ke ai cheih bantuk khin thlarau ṭhalo Satan nih khan a chuah lai ah ha minung kha a thik ta hna bantukin na paw a fak lai. Nizan ah kan hawinu thla kan campiakmi cu kum khat a thi a ra ti lomi kha thla nan van kan campiak khan ka paw a fak ka pang a fak tuk ti a fah kha ka celh lo ti i kha bantuk khan Satan nih rian a ṭuan tawn. Sihmanhsehlaw nan damnak dingah khan si ṭih hlah u, nan thinphang hlah u, nan damnak a biapi mi si. Hallelujah. A phunphun caan thla kan campiak hna lai. Cun nan zawtnak hika hin ka van chim khawh lo zongah nangmah nih na zawtnak te kha rak i chim law Bawipa nih thla kan campiakmi kha a theih lai i damnak an piak ṭhiamṭhiam lai. Hallelujah. Cun thla kan cam dih in Bawipa nih pazeizat dah damnak a pek kha theih kan duh. Pathian sinah lunglawmhnak chim zong chimpiak zong kan duh hna. Cucaah Abraham Sangnawl sermon phei ah hin na zawtnak Bawipa nih damnak an pekmi kha na rak chim lai i lunglawmhnak kan chimpiak hna lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih thinghmui pahra a damter tikah minung pakhat Samaria pate a ra i a dang pakua hata an dam kun lo maw? Rak rat in lunglawmhnak an chim kho lo maw tiah a ti. Cucaah cun Pathian nih damnak a kan pek tik, thluachuah a kan pek tik ah hin amah sinah lunglawmhnak chim hi Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Cucaah lunglawmhnak chim hi ningzah ding ser lo. Kan Pathian nih a duhmi si. Sihmanhsehlaw zu in na luat tikah, kuak in na luat tikah, duhhur cuainak in na luat tikah, zu le sa in na luat tikah, Bawipa nih damnak an pek tikah Pathian sinah lunglawmhnak na chim lo, Khrihfabu sin zongah lunglawmhnak na chim lo cun kha Bawipa nih an pek cangmi kha a thli tein Satan nih an lakpiak ṭhan lai i zawtnak zong ngah khawh si. Sihmanhsehlaw Pathian sinah zapi san zapi sinah cuaicaw thanh ding si. Bawipa ka dam cang, Pathian nih damnak a ka pek cang ti na thanh tikah khan Satan nih an lakpiak ngam ti lai lo tinak si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah keimah zong nih thla ka rak in campiak lai, lunglawmhnak kan chimpiak lai. Cun a duhmi cu tette khaan awk nan duh chin ahcun nan min chim lo zong in zapi sinah anih a zawtnak cucu a dam ti kha thla zapi sin zongah tette kan khaan piak hna lai. Kha atu tan ah hin khuachia thlarau nih a tuahmi nan um kho men. Cu khuachia thlarau nih Satan nih a luhhnawhmi hnam nih a tuahmi a tuah thla kan campiak hna lai. Kan holh ṭhan lai. Hnam nih a tuahmi khuachia thlarau nih nunnak ah rianṭuanmi zu duhnak in siseh, duhhur cuainak in siseh, mi va, mi nupi duhnak in siseh, khuachia nih na nunnak na thinlung chungah hmunhma a lakmi naa tei khawh lomi kha a tuah. Jesuh Khrih min ṭhawnnak in na chung i khuachia kha kan chuahpiak lai. Jesuh Khrih thisen in kan ṭawl dih cekcek lai. A pakhatnak ah thlarau ṭhalo khuachia Satan nih a ukmi hna caah thla kan campiak hmasa hna lai. Cu khawh cun a dang ka van peh te lai. Kha. Kha thla kan campiak tikah na luak a chuah cun luak thluahmah mu. Hallelujah au chuah cun au thluahmah. Thiang Thlarau nih zeitin rian a ṭuan lai ka theih lo caah khan rak i tim. Thla kan campiak lai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lianngannak le sunparnak in a khatmi Jesuh Bawipa kai lawm tuk. Na dawtnak a thuk na sang, na vel a thuk na sang. Van le vawlei zeizong vialte a sertu nangmah na si. O Bawipa, vancung ah Lucifer cu nangmah nih nangmah thangṭhattu ding, nangmah sunparnak petu dingah na rak i sermi a si. Sihmanhsehlaw na nawl a zulh duh lo ca le nangmah dirhmun ah dir a duh a duh ca le nangmah bawi ṭhutdan ah ṭhut a duh ruang le vanmi hna nih amah kha thangṭhat a duh caah vancung in na van thlak i cu Lucifer nih cun vancungmi cheu thum ah cheu khat vawlei ah ai tlakpi hna. Cu Lucifer cu nihin ni ah hin Satan khuachia Lucifer rul Peter tiah na cathiang ah kan hmuh i cu cheu thum ah cheu khat vancung miṭhalo hna ai thlakpi mi hna nih cun vawlei cungah atu hi kan kip in rian an ṭuan i hmunhma an lak cang. Laimi cung hna zongah chungkhur khan ah rian an ṭuan i mi nu mi pa nunnak ah rian an ṭuan i duhhur cuainak in siseh, firnak in siseh, lihchimnak in siseh, ṭihnak in siseh, zawtnak in siseh, nau ngeih khawh lonak in siseh, AIDS in siseh, a phun phun in rian an ṭuan. Nu le va an ṭhenter hna i pa nu dang nungak a neihter i nu tlangval dang a a ngeihter i a phun phun in vawleicung ramkip ah Laimi sin zongah khuachia nih rian a ṭuan. Peter chungah kan hmuh bantukin nan ralpa khuachia Satan cu nanmah hrawh awkah seh awkah chiandeih bantukin vawleicung ah a vak cuahmah ko tiah kan hmuh bantukin Bawipa cu khuachia thlarau Satan nih Lucifer nih rian a ṭuannak vialte atu zanlei ah Jesuh Khrih na min in nawl ka pek i Jesuh Khrih na min ṭhawnnak in nawl ka pek i atu i online a ṭhumi vialte si hna seh, a rak ṭhu i a zoh te ding ca zongah siseh, an ca thla ka cam. An chungin thlarau ṭhalo khuachia Satan rianṭuannak cu Nazareth Jesuh Khrih na min in ka chuah dih cang hna. Online in a ṭhumi vialte atu zanlei ah na chung i khuachia rianṭuannak, Satan rianṭuannak, thlarau ṭhalo rianṭuannak Nazareth Jesuh Khrih min in ka chuah cang. Khuachia hmunhma nan nei ti lo. Satan, Lucifer hmunhma nan nei ti lo. Bawipa thisen in Jesuh Khrih thisen in cawk cangmi Pathian fanu fapa nunnak ah hmunhma nan nei ti lo. Atu hrimhrim hin Nazareth min ṭhawnnak in kan chuah. Hi Pathian fanu fapa nunnak pum hi Jesuh Khrih thisen in ka ṭawl cang. Atu ah hmunhma nan nei ti lo. Nazareth Jesuh Khrih min in kan chuah. Chuak cang. Jesuh Khrih min in kan chuah. Chuak cang hmunhma nan nei ti lo. Nan luah chuak ahcun luak u, luak thluahmah u. Nan luak ah nan luah chuah cun luak thluahmah u. Na luak khawh lo cun na dang kha van i pur la luak thluahmah. Na chung i khuachia zawtnak fahnak vialte chuak dih seh. A thurhnawmmi vialte chuak dih seh. Jesuh Khrih min na chung i zawtnak ka chuah cang. Jesuh Khrih min in na chung i thlarau ṭhalo khuachia rianṭuannak ka chuah cang. Hnachuahnak, ziarngeihnak, duhhur cuainak, lihchimnak, a thianghlim lomi vialte, fahnak vialte Nazareth Jesuh Khrih min in kan chuahpiak cang hna. Hmunhma kan pe ti hna lo. Thlarau ṭhalo hmunhma kan pe ti hna lo. Khuachia Satan hmunhma kan pe ti hna lo. Jesuh Khrih thisen in cawk cangmi fanu fapa nunnak ah Bawipa lawnglawng nih hmunhma la cang selaw Thiang Thlarau lawnglawng nih hmunhma la ko cang seh. Hallelujah! Bawipa kai lawm tuk. Nangmah lawnglawng nih hi na fanu le na fapa nunnak ah in hmunhma hmunhma la cang law Thlarau Thianghlim nangmah lawnglawng nih hi na fanu na fapa nunnak ah hin hmunhma la ko cang. Lianngannak le sunparnak vialte nangmah ta si ko seh. Jesuh min in thla ka cam ka Pathian. Amen. Kha khuachia thlarau rianṭuannak vialte pakhat khat i na nunnak ah na luak khawh lo deuhmi maw pakhat khat a um ahcun ca van ka kua ṭhan te. Atu cu zawtnak dangdang ca thla kan campiak cang hna lai. Zawtnak dang a ngeimi pawl, a lu a fakmi, a ṭang a fakmi, a kal a fakmi caah thla kan campiak hna lai. A paw fakmi, cun nu caah atu thla ka cam khawh in nu thi a ra kho lomi, cun a thi a pit kho lomi, a nau in fakmi nau a nei kho lomi caah thla kan campiak te hna lai. Atu cu nu he pa he a lu a fakmi, a ṭang a fakmi, a paw a fakmi, a kal a fakmi, a thahri a fakmi caah thla kan campiak thla ka van in campiak ta rih hna lai. Kha chiti kha rak i thuk law thla ka van cam ṭhan lai. Hallelujah! Lianngannak le sunparnak na khatmi Bawipa kan Pathian kan lawm tuk. Atu ah Bawipa a lu a fakmi vialte Nazareth Jesuh Khrih na min in damnak ka pek hna. Jesuh Khrih thisen in ka ṭawl hna. Na lufahnak kha rak i tawng, na lufahnak kha na lufahnak rak i tawng. Na lufahnak Nazareth Jesuh Khrih min in damnak kan pek cang. Na luchia fahnak, na luthri fahnak Jesuh Khrih thisen in ka ṭawl cang. Atu ah Nazareth Jesuh Khrih min ṭhawnnak in damnak hmu cang. Jesuh Khrih min ṭhawnnak in damnak hmu cang. Damnak kan pek cang. Amen. Amen. Kha na ṭang a fakmi, na cuap a fakmi kha rak i tawng. Hallelujah Bawipa kai lawm tuk. Atu a cuap fakmi, a ṭang fakmi, a hnak fakmi Nazareth Jesuh Khrih na min ṭhawnnak in damnak ka pek. Na damnak ka pek. Jesuh Khrih na thisen in ka ṭawl. A ṭang fakmi vialte Nazareth Jesuh Khrih min in damnak kan pek cang hna. Dam cang u, dam cang u, luat cang u. Jesuh Khrih min damnak kan pek cang. A kal fakmi na kal rak i tawng. Atu a kal fakmi vialte Nazareth Jesuh Khrih min damnak kan pek cang. Jesuh Khrih thisen in kan ṭawl cang. Na kal Jesuh Khrih min in thluachuahnak ka pek. Pathian nih aw an pek cangmi damnak kha atu ah co ting cang. Jesuh Khrih min in damnak kan pek cang. A paw fakmi na paw rak i tawng u. Hallelujah Bawipa atu ah a paw fakmi vialte gastric ruangah maw siseh zei dangdang pawfa ruangah a paw fakmi vialte Nazareth Jesuh Khrih na min ṭhawnnak in damnak co ting ko hna seh. Na pawfahnak gastric nang neihnak zei dangdang ruangah na pawfahnak vialte atu thawk in Jesuh Khrih min ṭhawnnak in na paw dam cang seh. Jesuh Khrih min ṭhawnnak in na paw dam cang seh. Kum khat a si zongah kum hra kum 20 30 a si zongah a dam kho ti lomi na paw atu ah Jesuh Khrih thisen in na paw kan ṭawlpiak cang. Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek cang. Nazareth Jesuh Khrih min in damnak kan pek cang. Dam cang. Na paw vialte dam cang dih dam dih cang seh. A thirhi fakmi vialte na fahnak van i tawng. Na ke maw, na kut maw, na liang maw, khoika na hngawng maw, na thirhra fahnak. Bawipa atu a thirhi famnak a thirhi a fakmi vialte Nazareth Jesuh Khrih na min in damnak ka pek hna. Jesuh Khrih na thisen in zumhnak in ka ṭawl hna. Damnak hmu cang hna seh. Thirhi fakmi vialte Jesuh Khrih min in damnak kan pek cang hna. Na thirhi vialte anmah le an umnak hmun ah rian ṭuan ṭhan hna selaw anmah le an rian cio kha i sih ṭhan hna selaw damnak hmu ko. Na thirha fahnak vialte in damnak hmu cang i pe ṭhan dih hna seh. Thirhi fahnak in Jesuh Khrih min in damnak kan pek cang. Damnak hmu cang. Amen. Atu ah zawtnak phunkip min a zawmi hna, a khuasikmi hna, asilole a taksa mi hna, a phunphun a dam lomi vialte Hallelujah Bawipa atu ah zawtnak ai chim kho lomi khoika ka fak ti zong a thei lomi zawtnak phunkip i a dam lomi vialte hna Nazareth Jesuh Khrih na min in damnak ka pek hna. Jesuh Khrih na thisen in ka ṭawl hna. Damnak hmu cang hna seh, luatnak hmu cang hna seh. Nangmah nih na pek cangmi damnak cu atu ah co ting ko cang hna seh. Jesuh Khrih na min in thla ka cam. Amen. Hallelujah. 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 A lungre theimi hna, a lung a kekkuaimi hna, a phunphun ruangah mah le mah tha ai timi hna, va neih zong aa ngaichihmi hna, nupi ngeih zong aa ngaichihmi hna, fanu fapa ngeih zong aa ngaichihmi hna, thinlung a kekkuaimi hna, ruahchannak a ngei ti lomi hna, na tlang te rak i tawng thla kan campiak lai. Hallelujah Bawipa, atu ah vawlei ah nunchan ka ngei ti rua lo tiah ruahnak a dong cangmi hna, thinlung a dong cangmi hna, ruahchannak a ngei ti lomi, sifak rethei vialte hna ka sinah rau dindaihnak kan pek hna lai na ti bantukin an caah thla ka cam. Nangmah cu kan ruahchannak na si. Ka ruah kan ruahchannak ṭha bik Jesuh nangmah na si. Nangmah nih a thar in an nunnak ah hnangamnak pe ṭhan hna law, lunglawmhnak pe ṭhan hna law, ruahchannak van pe ṭhan ko hna. A thar in an chungkhur khar ah lunglawmhnak hmu ṭhan hna selaw, damnak hmu ṭhan selaw, Bawipa hnangamnak le lungdaihnak in an nun khat ṭhan ko seh. Jesuh na min in thla ka cam ka Pathian. Amen. Kha nu thi a ra kho lomi pawl, a thi a pit kho lomi nau ngan fakmi pawl na paw rak i tawng thla kan campiak lai. Nu pawl, nu pawl, cun pa zong rak um ko rih tlawmpal ah thla kan campiak ṭhan hna lai. Nan chungkhur khar dihlak caah atu cu nu a thi kho a thi ra kho lomi cun chungril lei a simi cun nau a nei kho lomi zong nan mah cun thla kan campiak ṭhiamṭhiam hna lai. Hallelujah Bawipa lianngannak le sunparnak vialte nangmah ta sak ko seh. Bawipa kum 12 thichuak nu a thi pit kho lomi na puan kil tongh i zumhnak in a dam bantukin atu ah Bawipa a thi a ra kho lomi nizan ah kum khat a thi a ra ti lomi Bawipa nangmah nih na thiang thlarau in a nunnak ah rian na ṭuan tikah nizan nazi pali le cheu ah a thi a ra ṭhan. Lianngannak le sunparnak vialte nangmah ta si ko seh. Atu ah Bawipa a thi a ra kho lomi vialte Nazareth Jesuh Khrih min ṭhawnnak in atu zan in an thi ra cang seh. A thi a pit kho lomi Nazareth Jesuh Khrih na min ṭhawnnak in atu zan in an thi pit cang seh. Nu thi a ra kho lomi vialte atu zan in thaizing in punghman tein na thi ra cang seh. Jesuh Khrih min ṭhawnnak in thluachuahnak kan pek. Na nau inn vialte, na thi vialte Jesuh Khrih thisen in ka ṭawl dih. Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek. Nu thi a pit kho lomi atu zan in thaizing thawk in Jesuh Khrih min ṭhawnnak in na thi pit cang seh. Jesuh min in thluachuahnak kan pek. Nau a nei kho lomi a cingmi na paw rak i tawng. Nau a nei kho lomi chiatsernak tangah a ummi vialte Bawipa, nau a nei kho lomi hna, nau inn a cingmi hna, chiatsernak tangah a ummi vialte hna, Jesuh Khrih na thisen in ka ṭawl hna i na min in thluachuahnak ka pek hna. Nangmah nih Bawipa an nau inn cu na Thiang Thlarau in van on piak hna law, atu in Bawipa fanu fapa nei ṭhan ko hna seh. Jesuh Khrih na min in nau coting ko hna seh. Kum 80 90 Abraham le Sarah nau na pek hna bantukin atu ah nau a nei kho ti lomi hna nih na min ṭhawnnak in na thil ti khawhnak in nau nei ko cang hna seh. Nau a nei kho lomi Nazareth Jesuh Khrih min ṭhawnnak in Thiang Thlarau ṭhawnnak in nau nei cang u tiah thluachuahnak kan pek hna. Nan nau in Jesuh Khrih min in thluachuahnak ka pek. Nan nau in Jesuh Khrih min in kan onpiak hna. Jesuh Khrih thisen in kan ṭawlpiak hna. Nau nei cang u. A thi ra kho lomi atu zan thaizing nan thi ra seh. A thi a pit kho lomi tuzan thaizing nan thi pit cang selaw nau a nei kho lomi Jesuh Khrih min ṭhawnnak in nau nei cang u. Jesuh min in thluachuah kan pek hna. Amen. Hallelujah. Atu cu nan chungkhur khar dihlak caah sa cang lai. Nan chungkhur khar dihlak khan nan kut van i tlai u. Nan nupa farual in nan kut van i tlai u law innpi si ah ihnak khan si zongah thla kan campiak tuah hna lai. Chungkhur khar thluachuah kan halpiak hna lai. Chungkhur khar thluachuah kan halpiak hna lai. Nan chungkhur khar ah a hrawktu khuachia thlarau Satan rianṭuannak vawlei tlaihchannak vialte Jesuh Khrih min in kan ṭhawlpiak hna lai. Nan nupa farual te khan nan kut kha van i tlai dih u law thla kan campiak tuah hna lai. Hallelujah Bawipa atu ah chungkhar vanram a dirh rih lomi hna chungkhur khar ah nu siseh pa siseh fanu fapa siseh Satan nih a tukforhmi hna le Satan nih an nunnak siseh an chungkhur khar a hrawh cuahmah mi vialte hna Jesuh Khrih na min in thluachuahnak ka pek hna. Bawipa atu thawk in chungkhar vanram dirh hna selaw nangmah lei ah kar hlang ṭhan hna selaw Bawipa pa bik kha chungkhur khar ah thluachuah phurtu pa si selaw nu bik kha chungkhur khar ah thluachuah phurtu nu si selaw an fanu le an fapa hna kha chungkhur khar ah thluachuakmi fanu fapa si ko hna seh. Satan nih cu hlan a hrawhnak vialte hna zu in siseh duhur cuainak in siseh tangka in lihchimnak in hrokhrawlnak in atu thawk in hmunhma an nei ti lo. Jesuh Khrih na min in ka ṭhawl dih cang hna. Satan khuachia rianṭuannak vialte kan ṭhawl dih cang hna. Bawipa atu zan thawk in chungkhar vanram dirh cio ko cang hna seh. Lai miphun hna nih Bawipa Satan pennak si loin nangmah na pennak utu dirh hna selaw chungkhar vanram utu dirh ko cang hna seh. Jesuh min in thluachuahnak ka pek hna. Atu ah chungkhur khar Satan nih an hrawhnak vialte hna a phunphun in Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek cang hna. Atu zan thawk in thaizing thawk in chungkhar vanram dirh cang law thluachuakmi chungkhur khar si ko cang u tiah Jesuh min in thluachuahnak kan pek hna. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Atu cu nan dihlak ca a zei kongkau ah thla kan campiak cang hna lai. Bawipa, lianngannak le sunparnak vialte na kut ah kan pek. Atu ah online a rak ṭhumi sa hna seh. Zanlei ah siseh, thaizing ah a rak ṭhu lai ding zong an dihlak ca thla ka cam. Taksa in a zawmi vialte. tein AIDS zawtnak siseh, TB zawtnak siseh, cancer zawtnak siseh, atu i COVID-19 zawtnak siseh, Bawipa a zawmi vialte nangmah nih Bawipa damnak van pe ṭhan hna law Calvary tlang ah an in tuknak le Bawipa na temtuarnak in damnak kan hmuh cangnak cu atu ah na dawtmi na na fanu na fapa hna nih coting ṭhan hna selaw taksa damnak hmu ṭhan ko hna siseh, pawfahnak siseh, lufahnak siseh, nau inn fahnak siseh, thiret khawh lonak, thipi khawh lonak, ṭang fahnak, thahri fahnak, kal fahnak, zawtnak phun kip taksa zawtnak a zawmi vialte hna nih damnak hmu ko hna seh. Jesuh na min in thluachuahnak ka pek hna i na thisen in ka ṭawl hna. Lungre a theimi hna, a kekkuaimi hna, a phunphun in khuaruahhar vansang au i a ummi hna zong nih hnangamnak hmu hna selaw, luatnak hmu hna selaw, lungdaihnak hmu ko hna seh. Jesuh na min in thluachuahnak ka pek hna. Atu ah na dawtnak a thei ve rih lomi hna, zu le sa in ai ciahmi hna, vawleicung par in ai ciahmi vialte hna, Satan pennak chungah a ummi hna, Bawipa na dawtnak cu an theih ve i nangmah lei ah kar an hlan i an thlarau a dam khawh nakhnga na sinah thla ka cam. Zeidang vialte nakin nangmah cu pakhatnak ah an in chiah i zeidang vialte nakin nangmah cu biapi cem ah an in chiah khawh nakhnga nangmah nih an thinlung, an ruahnak innka, an thinlung cu Bawipa van on piak ṭhan ko hna. Satan pennak chungin Nazareth Jesuh Khrih min ka chuah cang hna i na pennak ram ah ka van ratpi cang hna. Nangmah nih Bawipa na fa si awk ah na rak hngah lengmang ko hna bantukin atu ah Bawipa na fa si awkah van cohlang hna law na pennak cu Bawipa van hrawmter ve ko hna. Zuding sa eimi vialte na Thiang Thlarau nih na bawmh hna lo si ahcun hi chung hin Bawipa an i chuah kho lai lo. Duhhur cuainak vialte hi chung hin an i chuah kho lai lo. Tangka ah a tlumi vialte hi chung hin an i chuah kho lai lo. Vawleicung nuamhnak ah a tlumi vialte an i chuah kho lai lo. Thlarau Thianghlim nangmah nih van bawm hna law nangmah nih an nunnak ah hmunhma la law nangmah nih rian van ṭuan ko. Bawipa, nangmah na kut ah kan pek cang hna. Lianngannak le sunparnak vialte na kut ah kan pek. Kai lawm tuk. Bawipa, nangmah nih na duh ning in na fanu na fapa nunnak ah rian ṭuan ko. A zawmi vialte thinlung a zawmi damnak hmu cang u. Taksa a zawmi atu zan thawk in damnak hmu cang u. Thlarau a dam lomi vialte atu zan thawk in damnak hmu cang u. Kan Bawipa Jesuh Khrih sin a rak rami thlarau taksa thinlung damnak cu atu zan ah nan dihlak in coting cang u. Jesuh min in thluachuahnak kan pek hna i Jesuh Khrih thisen in kan ṭawl hna i atu thawk in chungkhar vanram dirh cang law atu thawk in thlarau taksa thinlung damnak hmu ko cang u. Jesuh min in thluachuahnak kan pek hna. Bawipa, kai lawm tuk. Na fapa ka thlacamnak vialte nangmah nih ka let law an ca a ṭha bik na ti ning in rian van ṭuan ko. Jesuh min in thla ka cam ka Pathian. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thlarau taksa damnak Bawipa nih in pe ko hna seh. Atu i ka chim cang bantukin a dam lomi damnak a hmumi vialte Abraham sang nawl phei ah khan van ka kua u law Pathian sinah lunglawmhnak kan chimpiak hna lai. Cun thlarau ṭhalo nih a ṭemṭawn mi hna a luat kho lomi nan um zongah van ka kua ṭhiamṭhiam u. Zeitindah kan tuah lai timi kha kan chim ṭhan te hna lai. Kan i lawm tuk. Atu i kan sermon pheih Abraham sang nawl pheih kha follow le like na tuah rih lo si ahcun follow like rak tuah law thawngṭha kan chim te poah ah khan na sinah khan a rak ra ṭhan lai. Cun atu i thawngṭha kan chimmi kha na hawinu na hawipa nih an hmuh khawh ve nakhnga share rak kan tuahpiak te u ti zong kha ka van in nawl duhmi hna si. Hmaizarh ah hmaizarh cawn zarhtani zarhtani le zarhpini ah atu bantuk caan ah kan tong hna lai i thlacamnak zong kan in ngaihpiak ṭhan te hna lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thlarau taksa thinlung damnak in pe ko hna seh. Amen.